ketu makukui sidang yare ganggana itu nengka na perintangi Nabi sallallahu alaihi wasallam ia buru narpat. Jadi mapakwaro biasa ini hadirin dan hadirat sidang jamaah subuh rahimakumullah. Lau nikmai nari paraka tanra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasanna pung Allah subhanahu wa ta'ala nasaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na weringi adisingang umuruk malampe kana yulesi pejuta untuk pasilin narengi perintah na pung Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi angkay okon rangiwi naya melo ulampe ngangi ilan naya kesempatan mak baraka pak bue tentang siddi kebiasaan yari siddi ada jama ya komelo imal lepak tawe ataukah puwe ya komelo imal lepak tawe itu ia biasa nonri marwa tawe ia tu pasai tokui pak baluk-baluk ia tu sia kupure mal lepak tawe ia nonri marwa tawe ia naritu okoi kui buruk na tomatita ya sengi maziareki buruk. Nah iya na melo rampinga ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkatu makukui si dipahang yare gaanggapam makadana detu nengka na perintangi Nabi sallallahu alaihi wasallam ia tu masyariki buruk narik kupure malepat tawe. Jadi akong katau podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elai sengi maka biasa ni de nang katalau syariki buruk na yaro tomatota yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur betongan napura itu Nabi sallallahu alaihi wasallam natyangi idi umat naririolor untuk masyarakat buruk. Jadi riolo Nabi sallallahu alaihi wasallam natyangi umat untuk masyarakat buruk. Neki mancaji pakutana nariko ibukai penjelasan na iroha desa na Nabi ilolongan makadana agar pas seberanna irotue natangi Nabi sallallahu alaihi wasallam tawilo masyarakat buruk gangkana lailolongan jawabanna iro hadis na Nabi sallallahu alaihi wasallam makadana Nabi tangi iro tawir yolo masyarakat buruk nasaba madododomo pikasi tepena nak kita urangi Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak kamanaha iro kebiasaan namarioloi depa napahang ya sengi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawir yolo ya naritu narikomelo milo doang okoi batue milo doang melo milo aga-aga okoi patungi ya sengi berhala milo doang gangkan na iya na kitori na bitta maka da ajak mulo masyarakat buruk watek lo masyarakat buruk nasaba riwakam biasa amu agangka metran na puade ro na bitta sallallahu alaihi wasallam
na desa nama fazur makukui na sabab makanja ni agama selang maka lori pang Allah subhanahu wa ta'ala maka lau mana ko masyaraki buruk. Jadi ia tu syaraki buruk na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam. Na jadi pakutan dari sisi tak makuku pak makada ekasiaga ki lo masyaraki buruk. Ibu-ibu ekasiaga ki lo masyaraki buruk ilal nasi taungi. Kedua, pura malep ramalama tu lauki pura malep raja-raja biasa tu ki lo angkat tu biasa lo masyariki buru iko pura napak buting anak nah. Biasa kada lo musapa yang buk mukur kasi angke kubulu magi nasaba pura metoy na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam. Na iya kia perlu mi ipahapa bu makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukan ia waktu untuk telau masyarakat buruk betongan nada bebas asoswaga melo kilo masyarakat buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata. Nasabak magi lauki masyarakat buruk nasabak mega tau makoko pa iya koi pura ni kasih ilm mak tomatanna pura ni ilm mak keluarga na lupai ni kasih siarewi lupai ni lo doang ni gangkana biasa ni tak kelupa idik lapong anak-anak merimonri makukue ya na tuampe Nabi tak sallallahu alaihi wasallam digaga waktu na tentukan maka dalau ke masyarakat buru iya waktu meloki lau elena wak dimmato meloki lau tengah sona wak dimmato melok leri arewing wak dimmato wani tengah bani wak dimmato ya kami ko tengah bani we aja mesa sete makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai. Degaga wattunna na iya kia khusus ilalanna iya narekupur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nareko malappa itawe nareko loi malappa liang itu lalangi nolah makoto propemang nareko lisi pole malappa liatoi lalangi nolah aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pasabaran Nabi tak sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoi nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor sidinna ayyada'uwa li ahli kuburihima nole Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na tomatewe napa nilo doang iro tomatina iya na pasabaran nih ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyariki buruk narek kupura ki malappa narek kong kapodangi makadana deji ga itu perintah Nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita nasabak magi Nabi ta ikolo malappa lihat tu lalangi nola pasabari nilo doang mana kasih sinin na iro tomatiwe makoto propemang lisui lihat tu sinola nola si pengang ero yolo na ki buruk laingi napanilo doang iro tomatiwe Nabi tak lagi ro masyaraki buruk nilo doang iro tomatina nomor dua na nasa andre gurut tak okulalana kita makadana pasabarna iro Nabi tak sallallahu alaihi wasallam langi nola jokka liato nola lisu nomor dua na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake okoto pakere iya na biasa di narekong kanana mendek ribola tak biasa tu yelek di tak 2 sebu tak 5 sebu poli ke kemana ngiro guruang
polir Nabi tak sallallahu alaihi wasallam. Jadi ternyata iro na pigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agama ta. Ia mi biasa makuki anak rimon rie nulle termasuk matan rela di sekolah na matan rela dan ipak disengena biasa ni kasih na pasala iro agaga na pigo itu motor yolo ta. Silina toma-toma labiku andrangi sila surah seleku angke hadere. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatalo tu masyarakat buru angka tu biasa agagi bawah. Agi bawah. Biasa bawa ki cerek to itariwae. Bawa ki botol itariwae. Gangkana makadaki biasa ome telo mak boloki buru. Ya kode tapahangi batongan na yasanya mak boloki buru itu napa ketulu-tulu kita weh. Na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buru pure itu bosi lupui bolokeng matu tomatemu masemengi matu. Ya ko tangkalinya ada yang makor ai go yang tepat tah denan tamilo mak boloki buru na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo nabi tak sallallahu alaihi wasallam riulo narekuloi kasih siarai ki buru na anak na yaseng Ibrahim maka ia nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe lati ki buru na anak na bulu iro ki buru na anak na yaseng Ibrahim aga alasan Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buru na anak-anak serekom miwadi mata de iro tanana ki buru na anak-anak rapat tanana iro ki buru na anak-anak pole okuni di to motata riolo ogi ewe na sabak melo ikasi pratte iya jarana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buru aboloki. Na yaki mancaji pakutan age baca narekut mak boloki buru. Age baca bu. Maka daki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tuli apung makor biasa kafan. Odek toh angka tu perlindungan na bu. Angka perlindungan na pak. Nasabak magi yaitu ya biasa perhatikan tomato ya kuna pak guri apa nama boloki buru dia tu di pak koling mapamula okko ulun na latu ajena napayulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa agak perlindungan na ibu kai ko kita ulolongangi ternyata nomor di maka dai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementarmu bolo baca makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan nah puang tenapodo kasi nasabak baraka na iye wai ubolokange iye tau angke ilalan na ki buru tepe belai poli risinin na jai. Yana tu ampai baraka na yasangnya mak boloki buru. Nomor dua na nareko ibolo iroki buru mapamula ulun na letu. Ajena iro to mateta ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu wa barradallahu majja'ahu puang tepat cek ikasi teperingengi kasi siksa na iye tomatoku nanya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor talun na ibasi makadana waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buru ne keluargaku nanya tomatoku bolo sebagai teman-teman surga ikanja papalero gurun na tumatoriolota. Jadi rugilah orang nareko idi tori monrie de tamelo masyarakat buru. Sinin na tama-tama labiku andrangi sila suru seleku angke hadere. Makoto propaimang
biasa to ang kaibawa tu selain nawai na reko toloma syariki buru ia naritu bunga agangkan na biasa te makadata berbunga aga pas seberanna ang kemana ternyata landasan na poleri nabitta ang kanang kasit di waktu iaro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na dua ki buruk sahabat na gangkan na lepangin nabitta sallallahu alaihi wasallam ukur riolo ki buruk na podangi sahabat makadana sahabatku alku dua pelapako rumah gangkan na mala iro sahabat dua pelako rumah na pacukengi ukur ya na ki buruk na sahabat dua makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro palapakoromay tataro yare ga tapacukong ukurese na ki buru makadai nabita sallallahu alaihi wasallam watut taon nang lalui ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala makadana Muhammad isisay tu sahabat mo kay duwe ki buru Muhammad isisay tu duwe sahabat mo kay ilalan na ki buru makutani sahabat yang makadana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na isis sa ilal na ki buru maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dito na maraja dosana maringam mi dosana aga dosana ki buru pertamai maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor sayyidina iya dosahana sahabat tak pamulangi nasabak mapuji mak beli belai ulian napau okuri timurange lihat to napau okuri watange napuji mi tetai si salah gangkan isis saya ku ilalaki burukna ki buruk kedua nasan Nabi sallallahu alaihi wasallam nalinga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka dadi tuna maraja sisana aga sisana nasaba ia ko purai temi de nama kanja cara nama bisa pak tangkalinga made cengi pak ternyata ia ko purai ki temi dari kota mak bisa pale nade nama kanja cara tak mak bisa isi samupi apalagi nanareko ya igati maniero agagata iro dosana ro jadi gangkana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam na perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekwamang iya tu pala pakaromai nilodoangang iya tu tomatiwi gangka marakko iya tu pala pakaromai na iring yang kang pasesana iya tau angka ilalan naki buru gangkana menre itu motatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya desa nang kalinga karebana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam melo iparate iyo kubulo gangkana biasa di mala bunga pandang aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma o kubulo makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi pak nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na melo na jama to motorilo tak kasih melo mana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na sumpu si bawa agamai batongan na aga ipatan rewi iro ada ina agamai melo na iro agamai nomor sikinapa ada batongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada nah sebangka tu biasa tu pahangi risisi tak makadana ai di na cocok ko di na mapakwa tu mapako panajaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipan nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasaan tak
macu mi okko agamai tania agamai macu okko ri ada gangkana maka dia pengulutta Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasya'uma agbatonganna ternyata iro pengulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napujila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi masan-sannungang maka de bahasa Indonesia nya simbol aga betongan na simbol perillo doangan naikia de ini ibaca pada nendo ngairo pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru de ini baca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru na sabak Nabi tak sallallahu alaihi wasallam purna paratte ima pakwaro na yakia na patarwi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkarut tasya'uma na cacelad Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya tau si mata itu angkai mapi mali dia togago ko bule biasa mapi mali dia togaga alhamdulillah ko di itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu pemali anu di na ding ijamah narek ku ijamah biasa ki macila kana satawi biasa makadai meloi pak buti jero apung meloi pak buti ngana mo salasa magamo kira-kira iya rotangata aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira ana aso araba ajak mujamah soraba magi kebetulan nasa biasa mati lah tu mukur nakam maci cilaka betul na ya ada kebetulan itu betul na digaga hubungan na nareko ijame nasa toy biasa ke mi cilaka iya na natian Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riase pemali ya sangnya tapaul makoi contoh na upay biasa tu di riolo tomato tak kasih nareko mapamula melo ina pengaji anakna oko gurunna biasa tu bawai kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa kaluku angka makada beri malunrai atina untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangiiro pak disanganna anak-anak mak guri weddingin na pakki guna maigah pada lona kelukui mega gunana angka santan na weddi yaki buah agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make gawedding serekom mangiiro ternyata nareko ibawangi kaluku guranna menceditoi ak gurong ri anak na makadana tenapodo iko nak matu maki guno kuku tawe magi bawangi gol lagare nasaba nareko bawangi golla serekom mangi weddingi maceni-cening itu anak ita mama guru mangaji aja anak angkai ria sujumai ai de sinalo baja angka silo minggu ai de sinalo sini serekom mangi maceni-cening atinna anak elo mak guru bakal makukuing ketua biasa bawa buka biasa aku tanah makada magi hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah lau nikmai nari paraka tanra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasan napung Allah subhanahu wa ta'ala asaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na werengi adisingang umuruk malampe gangkan na yulesi pajok-kajok kay ajeta untuk pasilin na rengi perintah na pang Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi ang kay okon rangiwi na yeo melo ulampe ngangi ilan na ye kesempatan mak baraka pak bue tentang sidi kebiasaan yari ga sidi ada ia merepa jama idi ia komelo imal lepak tawe ataukah purai mal lepak tawe
Ya komelo imal lepak tau itu ia biasa nonri marwa towe ia tu pasai tokoi pak baluk-baluk ia tu ewe nasaba angkat tu makukoi si dipahang ya rega anggapan makadana detu nengka na perintangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ia tu masyarakat buruk narik kopure malepat tawe. Jadi ekong kata podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elai sengi maka biasa ni de nang katalo syareki buruk na yaro tomatata yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur. Betongan napura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi ini umat naririolor untuk masyarakat buruk. Jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat anak untuk masyarakat buruk. Neki mancaji pakutana nariko ibu kai penjelasan na iroha desa na nabita ilolongan makadana agar pas seberanna irotue natangi nabita sallallahu alaihi wasallam tawilo masyarakat buruk gangkana lailolongan jawabanna iro hak desa na nabita sallallahu alaihi wasallam makadana nabita natyangi iro tawir yolo masyarakat buruk nasaba madododomo pikasi tepena nak kita urangi nabita sallallahu alaihi wasallam ajak kamanaha iro kebiasaan namarioloi depa napahang ya sengi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawir yolo ya naritu nariko milo milo doang okoi batoi milo doang melo milo aga-aga okoi patungi ya sengi berhala milo doang gangkan na iya na nakitori nabita makada ajak mulo masyarakat buruk watak lo masyarakat buruk nasabak rewak kam masih itu kebiasaanmu gangkan na rimun ripuran na puadero Nabi sallallahu alaihi wasallam na patteru iha desa na makadana fazuruha makukui na sabak makanja ni pahamam muria sengi agama selang makanja ni tepak mulori pang Allah subhanahu wa ta'ala maka laumana ko masyarakat buruk jadi ia tu syarakat buruk na perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam nawan jadi pakutan risisi tak makuku pak makada ekasiaga kilo masyarakat buruk ibu-ibu ekasiaga kilo masyarakat buruk ilal nasi taungi kedua pura malep ramalama tu lauki pura malep raja-raja biasa tu kilo angkat tu biasa lo masyarakat buruk iko pura napak buting anak nah biasa kada lo musapa yang buk mukur kasih angke kubulu magi nasaba permetoi na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na kia perlu mi ipah pak bu makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukan ia waktu untuk telau masyarakat buruk betongan nada bebas asoswaga melo kilo masyarakat buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi lauki masyarakat buruk nasabak mega tau makoko pa iya koi pura ni kasih ilmu mak tomatanna pura ni ilmu mak keluarga na una lupa ini kasih siarai na lupa ini lo milo doang ni
Gangkana biasa ni tak kalupa idi lapong anak merimonri makukue. Yana tu ampe Nabi ta sallallahu alaihi wasallam digaga wattu na tentukan maka dalau ku masyarakat buru iyo tuhe. Meloki lau elena wat dimmato, meloki lau tengah sona wat dimmato, melok leri areweng wat dimmato, wani tengah bani wat dimmato. Ya kami ko tengah bani we aja. Mesa sete makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai. Degaga watunna na iya kia khusus ilalanna iye narekupur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya Nabi ta sallallahu alaihi wasallama nareko malappa itawe nareko loi malappa liang itu lalangi nola makoto pro paimang nareko lisi pole malappa liatoi lalangi nola aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pasabaran Nabi ta sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoi nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor sidinna ayyada'uwa li ahli kuburihima nole Nabi ta sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na to matewe napa nilo doang iro to matina iya na pasabaran nih ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyariki buruk nare kupura ki malappa nare kong kapodangi makadana deji ga itu perintah Nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita nah sebab magi Nabi ta ikolo malappa lihat tu lalang pas sabari nilo doang mana kasih sinin na iro to matiwe makoto prope mang lisui lihat tu sinola nola si pengang ero yolo na ki buruk laingi napanilo doang iro to matiwi Nabi tak lagi ro masyarakat buruk nilo doang ang iro to matina nomor dua na nasa andre gurut tak okulala na kita makadana pasabarna iro Nabi tak sallallahu alaihi wasallam langi nola jokka lihat nola lisu nomor dua na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake ukoto pakiri iya na biasa di narekong kanana mendek ribolata biasa tu yele di tak 2 sebu tak 5 sebu poli kegimana ngiro guruang poli Nabi tak sallallahu alaihi wasallam jadi ternyata iro napigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agama ta iya mi biasa makuki anak rimonrie nulle termasuk matan rela dan di sekolahna matan rela dan ipak disengena biasa nih kasih na pasala iro agaga napigo itu motor yolo ta Silina toma-toma labiku andrangi sila surah seleku angke hadire. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatelo tu masyarakat buru angke tu biasa agagi bawah. Agi bawah biasa bawa ki cerek to itariwae bawa ki botol itariwae gangkana makadaki biasa ome telomak boloki buruk ya kode tapahangi batongan na ya senge mak boloki buru itu napa ketulu-tulu kita na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buru pure jitu bosi lupuy bolokeng matu tomatemu masemengi matu ya ko tangkalinya ada yang makor ai go yang itepat tah denan tamelo mak boloki buru na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam riolo narekuloi kasih siarai buru na anak na yaseng Ibrahim maka ia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe lati ki buru na anak na bolo iro ki buru na anak na yaseng Ibrahim aga
Alasan Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buruk na anak-anak serekom miwadi mata de iro tanana ki buruk na anak-anak rapat tanana iro ki buruk na anak-anak pole okuni di to motata riolo ogi ewe na sabab melo ikasi pratte iya jarana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buruk aboloki. Na yake mancaji pakutan age baca narekot mak boroki buru. Age baca bu. Maka daki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tuli apung makor biasa kafan. Odek toh angka tu perlindungan na bu. Angka perlindungan na pak. Nah sabab magi itu ya biasa perhatikan tomatata ya kuna pak guri apa nama boloki buruk dia tu nek dipakoli-koling mapamula okko ulun na latu ajena napayulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa agak perlindungan na ibu kai ko kita ulolongan ni ternyata nomor di maka dai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementar mu bolo bace makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan nah ipuang tenapodo kasi nasabak baraka na iye wai ubolokange iye tau angke ilalan na ki buru tepe belai poli risinin na jai yana tu ampai baraka na yasange mak bolo ki buru nomor duana nareko ibolo iro ki buru mapamula ulun na letu ajena iro to matita ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomataku nannya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor talun na ibasi makadana waja'alhu jannata maswahu waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buruk ne keluarga ku dan nia tomataku bolo sebagai teman-teman surga kanja papalero guron na tomatoriolota jadi rugilah orang nareko idi torimon riede tamelalo masyaraki buru sinin na tomatomala biku andrangi sila suru selaku angke hadire makoto propaimang biasa to ang kaiba watu salaingan na way nareko tolo masyaraki buru iya naritu bunga agangkan na biasa teh makadata burbunga aga pas seberanna angka mana ternyata landasan na poleri nabitta angka nang kasih di waktu iaro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na dua ki buruk sahabat na gangkan na lepangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukur riolo ki buruk napodangi sahabat makadana sahabatku alku dua pelapako rumah gangkan na mala iro sahabat dua pelako rumah na pacukengi okoro ya sikna ki burukna sahabat dua makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro palapakoromai tataro yare ga tapacuma okorese na ki buru maka dai Nabi ta sallallahu alaihi wasallam wattu taon nangi lalu ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala maka dana Muhammad isisay tu sahabat mo kay duwe ki buru Muhammad isisay tu duwe sahabat mo koy ilalan na ki buru makutani sahabat yang makadana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na ises sa ilal na ki buru maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dito na maraja dosana maringam mi dosana aga dosana ki buru pertama maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam
kana yamshi'ut tasya bin namimah. Nomor dinna iya dosahana sahabata pamulangi we nasaba mapuji mak beli belai ulian na pau okori timurange lihat to na pau okori watange na puji mite taisi salah-salah gangkan isis saya ku ilalaki burukna. Ki buruk kedua nasan Nabi sallallahu alaihi wasallam nalinga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka di tuna maraja sisana aga sisana nasaba ia ko purai temi de nama kanja cara nama bisa pak tangkalinga madeceng pak ternyata ia ko purai temi dari kota mak bisa pale nadina makanja cerata mak bisa isi semupi apalagi nanareko ya igati maniero agagata iro dosana ro jadi gangkana Nabi sallallahu alaihi wasallam perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekomang iya tu pala pakaromai nilodoangang iya tu tomatiwi gangka marakko itu pala pakoromai na iring yang kang pasesana iya tau angke ilala na ki burue gangka na menre itu motatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya hak desa nang kalinga kerebana Nabi sallallahu alaihi wasallam melo iprate ukubulo gangka na biasa di mala bunga pandang aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma ukubulo makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi pak nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na meloi na jama to motoriro tak kasih melomana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agama ta iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na sumpu si bawa agamai betongan na aga ipatan rewi iro ada ina agamai melo na iro agamai nomor sikinapa ada betongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nareko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada nah sebangka tu biasa tu pahangi risisi tak makadana ai dena cocok ko dina mapakwa tu mapoko panajaji narekuan kana agama ilalanna digaga ada na tajaman itu nah sabab magi pura ipan nomor si dini ia tu posisi na agama nah sabab magi ia tu ada ia tu kebiasaan macu mi okko agamai tania agamai macu okkori ada gangkana makade pengulutta Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasya'uma agbatonganna ternyata iro pengulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napojila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka de bahasa Indonesia nya simbol aga betongan na simbol perilo doangang naikia de ini ibaca pada nenonga ero pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ki loki buru de ini ibaca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru nah sabak Nabi sallallahu alaihi wasallam purna parate ima pakwaro nah yakia na paterui Nabi sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkaru tasya'uma na cacelat Nabi sallallahu alaihi wasallam ia tau si mata itu angkai mapi mali dia togago kubule biasa mapi mali dia togaga alhamdulillah ko di itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu mapemali anu dina ding ijamah nareku ijamah biasa ki macila kana satawi biasa makadai meloi pak buti jero apung meloi pak buti ngana mo salasa magamu kira-kira iya ro tangata aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira ana aso araba ajak mujamah soraba magi
kebetulan nasa biasa mati lah tu mukur nakam maki cilaka betul na ya ada kebetulan itu betul na digaga hubungan na narekko ijame nasa toy biasa ke mi cilaka iya na natian nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riase pemali ya sangnya tapaul makoi contoh na upaya biasa tu di riolo tomato tak kasih narekko mapamula melo ina pengaji anakna oko gurunna biasa tu bawa kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa kaluku angka makada beri malun rai atina untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangi eropa disanganna anak-anak mak guri weddingin na pakki guna maiga pada lona kelukui mega gunana angka santan na weddi yaki bo agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make ga wedding serekom mangi ero ternyata nareko ibawangi kaluku guranna menceditoi ak gurong ri anak na makadana tenapodo iko nak matuk maki guno kuku tawe magi bawangi golla gare nasaba narekoi bawangi golla serekom mangi weddingi macen-cening itu anak ita mama guru mengaji aja anak angka iria sujuma ai de sinalo baja angka silo so minggu ai de sinalo so sini serekom na anak bakal makukuing ketua biasa bawa buka biasa aku tanam makada magi hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah lau nikmai nari paraka tanra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasan napung Allah subhanahu wa ta'ala asaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na weringi adisingang umuruk malampe gangkan na yulesi pajok kay ajeta untuk pasilin na rengi perintah na pang Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi angkay okon rangiwi na yaw meloe ulampe ngangi ilan na ya kesempatan mak baraka pak bue tentang siddi kebiasaan ya rega siddi ada ia merepa jama idi ia komelo imal lepak tawe ataukah purai mal lepak tawe ia komelo imal lepak tawe itu ia biasa nonri marwa tawe ia tu pasai tokoi pak baluk ia to sia ko purai mal lepak tawe ia nonri marwa tawe ia naritu okoi kui buruk na tomateta ia sengi maziareki buruk na ia namelo rampeng ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkatu makukoi si dipahang ya rega anggapan makadana Ditu nangka na perintangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iaitu masyarakat buruk narik kupure malepat tawe. Jadi ekong kata podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elaisengi maka biasa ni de nang katalo syareki buruk na yaro tomatata yarga keluarga ta. Aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur. Betongan napura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi ini umat naririolor untuk masyarakat buruk. Jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat anak untuk masyarakat buruk.
Neki mancari pakutana nareko ibukai penjelasan na iro hak desa na nabita ilolongan makadana agar pas seberanna iro watue na tangi nabita sallallahu alaihi wasallam tawilo masyariki buruk gangkana lailolongan ni jawabanna iro hak desa na nabita sallallahu alaihi wasallam makadana nabita natyangi iro tawir yolo masyaraki buru nasaba madododomo pikasi tepe nak kita urangi nabita sallallahu alaihi wasallam ajak kamanaha iro kebiasaan namarioloi depa napahang ya sengi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawir yolo ya naritu nariko milo i milo doang okoy batuay milo doang melo i milo aga-aga okoy patungi ya sengi berhala milo doang gangkan na yan na nakitori na bita makada ajak mulo masyariki buru watak lo masyariki buru nasaba rewak kam masih itu kebiasaanmu gangkan na rimun ripuran na puade ro nabita sallallahu alaihi wasallam na patteru iha desa na makadana fazuruha makukui na sabak makanja ni pahamam muria sengi agama selang makanja ni tepak mulori pang Allah subhanahu wa ta'ala maka lau mana ko masyaraki buruk jadi ia tu syaraki buruk na perintah nabita sallallahu alaihi wasallam na jadi pakutan dari sisi tak makuku pak makada ekasiaga ki lo masyariki buruk ibu-ibu ekasiaga ki lo masyariki buruk ilal nasi taungi kedua pura malep ramalama tu lo ki pura malep raja-raja biasa tau ki lo angkat biasa lo masyariki buruk iko pura napak buting anak biasa kada lo musapa yang buk mukur kasi angke kubulu magi nasaba permetoi na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu mi ipah pak bu makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukan irwat untuk telau masyariki buruk betongan nada bebas aswaswaga melo kilo masyariki buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi lauki masyariki buruk nasabak mega tau makoko pa iya koi pura ni kasih ilm mak tomatanna pura ni ilm mak keluarga na una lupa ini kasih siaraiwi na lupa ini lo milo doang ni gangkana biasa ni tak kalupa idi lapong anak-anak merimonri makukue yana tu ampe Nabi sallallahu alaihi wasallam digagawat tu natentukan maka dalau ke masyarakat buru iyo tuhe meloki lau elena wat dimmato meloki lau tengah sona wat dimmato melok leri areweng wat dimmato wani tengah bani wat dimmato ya kami ko tengah bani we aja mesa situ makadamat tu ai baca-baca aga si melo nasapai degaga wattunna na yakia khusus ilalanna iye narekopur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nareko malappa itawe nareko loi malappa liang itu lalanginola makoto pro paimang nareko lisi pole malappa liatoy lalanginola aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pasabaran Nabi ta sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoy nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor dinna ayyada'uwa li ahli kuburihima
nole nabi ta sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na to matewe napa nillo doang iro to matina. Iya na pasabaran nih ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyariki buruk narek kupura ki malappa narek kong kapodangi makadana deji ga itu perintah nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita nah sebab magi nabi ta ikolo malappa lihat tu lalanginola pas sabari nillo doang mana kasih sinin na iro to matiwe makoto propemang lisui lihat tu sinola nola si pengang ero yulo na ki buruk lainnya napa nillo doang ang iro to matiwe nabi ta lagi ro masyariki buruk nillo doang ang iro to matina nomor 2 na nasa andre gurut ta okulala na kita makadana masabarna iro nabi ta sallallahu alaihi wasallam langin nola jokka leto nola lisu nomor 2 na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya nabi ta sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake ukuto pakiri iya na biasa di enarikong kanana mendek ribolata biasa tu yele di tak 2 sebu tak 5 sebu poli kemana ngiro guruang poli Nabi tak sallallahu alaihi wasallam jadi ternyata iro na pigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agama ta iya mi biasa makuki anak rimon rie nulle termasuk matan rela dan di sekolahna matan rela dan ipak disengena biasa nih kasih na pasala iro agaga na pigo itu motor yolo ta Sidina tama-tama labiku andrangi sila surah seleku angke hadere. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatalo tu masyaraki buru angka tu biasa agagi bawah. Agi bawah. Biasa bawa ki cerek to itariwae. Bawa ki botol itariwae. Gangkana makadaki biasa ome telo mak boloki buruk ya kode tapahangi batongan na yasanya mak boloki buruk itu napa ketulu-tulu kita na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buruk pure jitu bosi lupuy bolokeng matu tomatemu masammangi matu ya ko tangkalinga ada yang makor ai go yang itepat tah denan tamilo mak boloki buru na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo nabi tak sallallahu alaihi wasallam riulo narekuloi kasih siarai ki buru na anak na yaseng Ibrahim maka ia nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe lati ki buru na anak na bolu iro ki buru na anak na yaseng Ibrahim aga alasan Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buruk na anak-anak serekom miwadi mata de iro tanana ki buruk na anak-anak rapat tanana iro ki buruk na anak-anak pole okuni di tomotata riolo ogi ewe na sabak melo ikasi pratte iya jarana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buruk boloki na yaki mancangi pakutan age baca narikot mak boroki buruk age baca bu makadaki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tuli apung makor biasa kafan odek toh angka tu perlindungan na bu angka perlindungan na pak nasabak magi yaitu ya biasa perhatikan tomatata ya kuna pak guri apa nama boloki buruk dia tu nek dipakoli-koling mapamula okko ulunna lattu ajena napayulangi si mapamula ulunna okko ajena mapamula ulunna lattu ajena bikatalu biasa aga perlodongan na ibu kai ko kita ulolongangi ternyata nomor sidi makadai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulunna letu li ajena sementarmu bolo baca makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan nah ipuang
tannapodo kasi nasabak baraka na iye way ubolokange iye tau angke ilalan na ki buru tepe belai poli risinin na jai. Yan tu ampai baraka na yasang mak bolo ki buru. Nomor dua na nareko ibolo iro ki buru mapamula ulun na letu. Aje na iro to matita ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu wa barradallahu majja'ahu wa barradallahu majja'ahu. Puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomataku nannya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor talun na ibasa si makadana waja'alhu jannata maswahu waja'al jannata maswahu waja'al jannata maswahu puang tepancaji kasi iya ki buru ne keluargaku nannya tomataku bolo sebagai teman-teman surga kanja papalero gurun na tumatoriolota. Jadi rugilah orang nareko idi tori monrie de tame lalo masyaraki buru. Sinin na tomatomala biku andrangi sila suru selaku angke hadere. Makoto propaimang biasa to ang kaiba watu salaingan na way nareko tolo masyaraki buru iya naritu bunga. Gangkan na biasa teh makadata berbunga aga pas seberanna angka mana ternyata landasan na poleri nabitta angka nang kasih di waktu iro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na dua ki buruk sahabat na gangkan na lepangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukur riolo ki buruk napodangi sahabat makadana sahabatku alku dua pelapako rumah gangkan namala iro sahabat dua pelapako rumah na pacukengi okoro ya sikna ki burukna sahabat dua makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro pelapako rumah tataro yare ga tapacukong okoro ya sikna ki buruk maka dari Nabi tak sallallahu alaihi wasallam waktu tak onang lalu ulipang nalengak karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala maka dana Muhammad isis itu sahabat mo kue dua ki buruk ewe Muhammad isis itu dua sahabat mo kue ilalan ki buruk ewe makutane sahabat yang maka dana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na isa ilal na ki buruk maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam itu na maraja dosana maringam mi dosana aga dosana ki buruk pertama maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor sayyidina iya dosana sahabat tak pamulangi nasabak mapuji mak beli belai ulian napau okori timorang lihat to napau okori watange napuji mi tetai si salah gangkan isi saya ku ilalaki burukna ki buruk kedua nasan Nabi sallallahu alaihi wasallam nalinga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka dadi tuna maraja sisana aga sisana nasabak iya ko purai temi di nama kanja cara nama bisa pak tangkalinga madeceng pak ternyata ya ko purai ki temi dari kota mak bisa pale na di nama kanja cara tak mak bisa isi semupi apalagi na nareko ya igati maniero agagata iro dosana ro jadi gangkana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekomang iya tu pala pakaroma nilodoangan iya tu tomatiwi gangka marako iya tu pala pakaroma na iring yang kang pasesana iya tau angke ilala naki burue gangkana menre itu motatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya hak desa nang kalinga kerebana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam melo iparate iyo kubulo gangkana biasa di mala bunga pandang
aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma okko buloy makkoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi pa nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na meloi na jama tu motoriro tak kasih melomana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na siumpu si bawa agamai batongan na aga ipatan rewi iro ada ina agamai melo na iro agamai nomor si dinapa ada batongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada nah sebangka tu biasa tu pahangi risisi tak makadana ai di na cocok ko di na mapakwa tu mapoko panajaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipan nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasaan macu mi okko agama tania agama macu okko ri ada gangkana makade penguluta Abu Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasya'uma agbatonganna ternyata iro penguluta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napojila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka de bahasa Indonesianya simbol aga batongan na simbol perilo doangan naikia de ini ibaca pada nenong iro pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru de ini baca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru nasaba Nabi tak sallallahu alaihi wasallam purna paratte ima pakwaro na yakia na patarwi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkaru tasya'uma na cacelad Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ia tau si mata itu angkai mapi mali dia togago ko bule biasa mapi mali dia togaga alhamdulillah ko itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu mapemali anu di na ding ijamah nareku ijamah biasa ki macila kana satawe biasa makadai meloi pak buti jero apumi meloi pak buti ngana mo salasa magamo kira-kira iya ro tangata aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira ana aso araba ajak mujamah soraba magi kebetulan in nasa biasa mati lah tu mukur nakam maci cilaka betul na ya ada kebetulan itu betul na diga hubungan na nareko ijame nasa toy biasa ki micilaka iya na natian Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riase pemali ya sangnya tapaul makoy contoh na upay biasa tu di riolo tomatot tak kasih nareko mapamula melo ina pengaji anakna okko gurunna biasa tu bawa kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa keluku angka makada beri malunrai atina untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangi pak disanganna anak-anak mak guri weddingin na pakki guna maiga pada lona keluku mega gunana angka santan na weddi yaki bo agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make gawedding serekom mangi iero ternyata nareko ibawangi kaluku guranna menceditoi gurong ri anak na makadana tenapodo iko nak matu maki guno kuku tawe magi bawangi golla gare nasaba nareko ibawangi golla serekom mangi weddingi macenni itu anak ita mama guru mengaji aja anak angkai ria sujuma ai de sinalo baja
angga sila osso minggu ide sinala osso sini serekom bangi macam ni cening atin na anak elo mak guru bahkan makukuing kata biasa bawa buka biasa aku tanah makada magi. Hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah. Lau nikmai nari paraka tanra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasanna pung Allah subhanahu wa ta'ala nasaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na weringi adisingang umuruk malampe gangkan na yulesi pajuk-kajuk kay ajeta untuk pasilin narengi perintah na pung Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi angkay okon rangiwi naya melo ulampe ngangi ilan naya kesempatan mak baraka pak bue tentang siddi kebiasaan yarega siddi ada ia merepa jama idi ia komelo imal lepak tawe ataukah purai malepak tawe ya komelo imal lepak tawe itu ia biasa nonri marwa tawe ia tu pasai tokui pak baluk-baluk ia tu sia ku purai malepak tawe ia nonri marwa tawe ia naritu okoi kui buruk nato matitah ya sengi maziareki buruk. Nah iya namelo rampenge ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkatu makukoi si dipahang ya rega anggapan makadana detu nengka na perintangi Nabi ta sallallahu alaihi wasallam ia tu masyariki buruk narik kopure malepak tawe jadi ekong kata podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elai sengi maka biasa ni de nang katalo syariki buruk na yaro tomatata yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur betongan napura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi ini umat naririolor untuk masyarakat buruk jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat anak untuk masyarakat buruk neki mancai pakutana nareko ibu kai penjelasan na iroha desa na Nabi tak ilolongan makadana agar pas seberanna irotue natangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tawilo masyariki buruk gangkana lailolongan jawabanna iro hadisna Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana Nabi tak natangi iro tawir yolo masyariki buruk nasaba madododomo pikasi tepe nak kita urangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ajak kam manaha iru kebiasaan namarioloi depa napahang ya sengi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawi riolo ya naritu narikomelo milo doang okoi batui milo doang melo milau aga-aga okoi patungi ya sengi berhala milo doang gangkan na iya na kitori na bitta maka da ajak mulu masyariki buruk watak lo masyariki buruk nasaba rewak kam masih itu kebiasaanmu gangkan na metta rimun ripuran na puade ro Nabi sallallahu alaihi wasallam na patru iya desa na makadana fazuruha
makukui na sebab makanja ni pahamam muriasengi agama selang, makanja ni tepak mulori pang Allah Subhanahu wa taala, maka lau mana ko masyaraki buruk. Jadi ia tu syaraki buruk na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam. Na jadi pakutan dari sisi tak makuku pak makada ekasiaga ki lo masyaraki buruk. Ibu-ibu ekasiaga ki lo masyaraki buruk ilal nasi taungi. Kedua pura malep ramalama tu lo ki pura malep raja-raja biasa tu ki lo. Angkat tu biasa lo masyaraki buruk iko pura pak buting anak nah. Biasa kada lo musapa yang buk mukur kasi angke kubulu magi nasaba permetoi na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu mi ipahapa bu makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukan irwat untuk telau masyarakat buruk betongan nada bebas asoswaga melo kilo masyarakat buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi lauki masyarakat buruk nasabak mega tau makoko pa iya koi pura ni kasih ilmu mak tomatanna pura ni ilmu mak keluarga na una lupa ini kasih siarewi na lupa ini lo milo doang ni gangkana biasa ni tak kelupa idi lapong anak-anak merimonri makukue yana tu ampe Nabi tak sallallahu alaihi wasallam digagawat tu natentukan maka dalau ke masyarakat buruk iyo tuhe meloki lau elena wat dimmato meloki lau tengah sona wat dimmato melok leri areweng wat dimmato wani tengah bani wat dimmato ya kami ko tengah bani we aja mesa sete makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai. Degaga wattunna na iya kia khusus ilalanna iye narekupur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nareko malappa itawe nareko loi malappa liang itu lalangi nolah makoto propemang nareko lisi pole malappa liatoi lalangi nolah aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pasabaran Nabi tak sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoi nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor sidinna ayyada'uwa li ahli kuburihima nole Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na to matewe napa nilo doang iro to matina iya na pasabaran ne ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyaraki buruk narek kupura ki malappa narek kong kapodangi makadana deji ga itu perintah Nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita nah sebab magi Nabi ta ikolo malappa lihat tu lalangi nola pasabari nilo doang mana kasih sinin na iro to matiwe makoto propemang lisui lihat tu sinola nola si pengang ero yolo na ki buruk laingi napanilo doang iro to matiwe Nabi tak lagi ro masyaraki buruk nilo doang iro to matina nomor dua na nasa andre gurut tak okulalana kita makadana pasabarna iro Nabi tak sallallahu alaihi wasallam langi nola jokka liato nola lisu nomor dua na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake okoto pakere iya na biasa di narekong kanana mendek ribolata biasa tu yelek di tak 2 sebu tak 5 sebu
poli ke mana ngiro guruang poli Nabi tak sallallahu alaihi wasallam. Jadi ternyata iro napigo itu motoriolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agama ta. Ia mi biasa makuki anak rimon rie nulle termasuk matan rela di sekolah na matan rela dan ipak disengena biasa nih kasih na pasala iro agaga napigo itu motoriolo ta. Sirina toma-toma labiku andrangi sila surah seleku angke hadere. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatelo tu masyarakat buru angke tu biasa agagi bawah. Agi bawah. Biasa bawa ki cerek to itariwae. Bawa ki botol itariwae. Gangkana makadaki biasa ome telo mak boloki buru. Ya kode tapahangi batongan na yasanya mak boloki buru itu napa ketulu-tulu ki tahu na podangi matu te makadaga gunane ro mak boloki buru pure itu bosi lupui bolo kenge matu tomatemu masam mangi matu ya ko tangkalinya ada yang makor ai go yang itepat tah denan tamilo mak boloki buru na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam riulo narekuloi kasih siarai kui buru na anak na yaseng Ibrahim maka ia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe lati ki buru na anak na bulu iro ki buru na anak na yaseng Ibrahim aga alasan Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buru na anak serekom miwadi mata de iro tanana ki buru na anak rap tanana iro ki buru na anak pole okuni di tomotata riolo ogi ewe na sabak melo ikasi pratte iya jarana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buru boloki. Nah ya kia mancaji pakutan age baca narekot mak boroki buru. Age baca bu. Maka daki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tuli apung makor biasa kafan. Odek toh angka tu perlindungan na bu. Angka perlindungan na pak. Nasabak magi yaitu ya biasa perhatikan tomatata ya kuna pak guri apun mak boloki buru dia tu di pak koling mapamula okko ulun na latu ajena napayulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa aga perlodongan na ibu kai ko kita ulolongangi ternyata nomor sidi maka dai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementarmu bolo baca makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan nah ipuang tenapodo kasi nasabak baraka na iye wai ubolo kange iye tau angke ilalan na ki buru tepe belai poli risinin na jai yana tu ampai baraka na yasangnya mak boloki buru nomor dua na nareko ibolo iroki buru mapamula ulun na letu ajena iro to mateta ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomataku nanya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor talun na ibasi makadana waja'alhu jannata maswahu waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buru ne keluargaku dan nia tomataku bolo sebagai teman-teman surga ikanja papalero gurun na tumatoriolota jadi rugilah orang nareko idi tori monrie de tame lalo masyaraki buru sinin na tama-tama labiku andrangi sila suru seleku angke hadere makoto propaimang
biasa to ang kaibawa tu selain nawai na reko toloma syariki buru iya naritu bunga agangkan na biasa teh makadata berbunga aga pas seberanna ang kemana ternyata landasan na poleri nabitta ang kanang kasit di waktu iro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na dua ki buruk sahabat na gangkan na lepangin nabitta sallallahu alaihi wasallam ukur riolo ki buruk na podangi sahabat makadana sahabatku alku dua pelapako rumah gangkan na mala iro sahabat dua pelako rumah na pacukengi ukur ya na ki buruk na sahabat dua makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro palapakoromay tataro yare ga tapacuk mo ukurese na ki buru makadai nabita sallallahu alaihi wasallam watut taon nang lalui ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala makadana Muhammad isisay tu sahabat mo kay dua ki buru Muhammad isisay tu dua sahabat mo kay ilalan na ki buru makutani sahabat yang makadana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na ises sa ilal na ki buru maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dito na maraja dosana maringam mi dosana aga dosana ki buru pertamai maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor sayyidina iya dosahana sahabat tak pamulangi nasabak mapuji mak beli belai ulian napau okori timorang lihat to napau okori watangi napuji mi tetai si salah gangkan isis saya ku ilalaki burukna ki buruk kedua nasan Nabi sallallahu alaihi wasallam nalenga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka di tuna maraja sisana aga sisana nasaba iya ko purai temi de nama kanja cara nama bisa pak tangkalinga madeceng pak ternyata iya ko purai ki temi dari kota mak bisa pale na de nama kanja cara tak mak bisa isi samupi apalagi na nareko ya igati maniero agagata iro dosana ro jadi gangkana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam na perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekwamang iya tu pala pakaromai nilodoangang iya tu tomatiwi gangka marakko iya tu pala pakaromai na iring yang kang pasesana iya tau angka ilalan naki buru gangkana menre itu motatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya hak desa nang kalinga kerebana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam melo iprate iyo kubulo gangkana biasa di mala bunga pandang aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma kubulo makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi pak nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na melo na jama to motoriro tak kasih melo mana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na sumpu si bawa agamai batongan na aga ipatan rewi iro ada ina agamai melo na iro agamay nomor sikinapa ada batongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamay ilalanna na di pigaga ada na sabangka to biasa tu pahangi risisi tak makadana ay di na cocok ko di na mapakwa tu mapako pa na jaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipa nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasaan tak
macu mi okko agamai tania agamai macu okko ri ada gangkana makade pengulutta Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasyauma agbatonganna ternyata iro pengulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napujila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka de bahasa Indonesianya simbol aga betongan na simbol perillo doangan naikia de ini ibaca pada nenong iro pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru de ini baca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru na sabak Nabi tak sallallahu alaihi wasallam purna paratte ima pakwaro na yakia na patarwi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkarut tasyauma na cacelad Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ia tau si mata itu angkai mapi mali dia togaga ko bule biasa mapi mali dia togaga alhamdulillah ko di itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu pemali anu di na ding ijamah narek ku ijamah biasa ki macila kana satawi biasa makadai meloi pak buti jero apung meloi pak buti ngana mo salasa magamo kira-kira iya rotanga ta aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira ana aso araba ajak mujamah soraba magi kebetulan in nasa biasa mati lah tu mukur nakam maki cilaka betul na ya ada kebetulan itu betul na diga hubungan na nareko ijame nasa toy biasa ke mi cilaka iya na natian Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riase pemali ya sangnya tapaul makoi contoh na upai biasa tu di riolo tomato tak kasih nareko mapamula melo ina pengaji anakna oko gurunna biasa tu bawa kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa kaluku angka makada beri malunrai atina untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangiiro pak disanganna anak-anak mak guri weddingin na pakki guna maigah pada lona kelukui mega gunana angka santan na weddi yaki bo agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make gawedding serekom mangiiro ternyata nareko ibawangi kaluku guranna menceditoi ak gurong ri anak na makadana tenapodo iko nak matu maki guno kuku tawe magi bawangi gol lagare nasaba nareko bawangi golla serekom mangi weddingi macen-cening itu anak ita mama guru mangaji aja anak angkai ria sujumai ai de sinalo baja angka silo minggu ai de sinalo sini serekom mangi macen-cening atinna anak elo mak guru bakal makukuing ketua biasa bawa buka biasa aku tanam makada magi hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah lau nikmai nari paraka tanra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasan napung Allah subhanahu wa ta'ala asaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na werengi adisingang umuruk malampe gangkan na yulesi pajok-kajok kay ajeta untuk pasilin na rengi perintah na pang Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi angkay okon rangiwi na yeo melo ulampe ngangi ilan na ye kesempatan mak baraka pak bue tentang siddi kebiasaan yari ga siddi ada ia merepa jama idi ia komelo imal lepak tawe ataukah purai mal lepak tawe
Ya komelo imal lepak tau itu ia biasa nonri marwa towe ia tu pasai tokoi pak baluk-baluk ia tu sia kupure malepat towe ia nonri marwa towe ia naritu okoi kui buruk na tomateta ia sengi maziareki buruk. Na iya na melo ramping ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkat tu makukoy si dipahang yari gaanggapang makadana dito nangka na perintangin Nabi sallallahu alaihi wasallam iya tu masyariki buruk narik kupure malepat tawe. Jadi akong kataw podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elaisengi maka biasa ni de nang katalaw siya reki buruk na yaro tomatota yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur. Betongan na pura itu Nabi sallallahu alaihi wasallam natyangi ini umat naririolor untuk masyarakat buruk. Jadi riolo Nabi sallallahu alaihi wasallam natyangi umat na untuk masyarakat buruk. Neki mancai pakutan na nariko ibukai penjelasan na iroha desa na Nabi ilolongan makadana agar pas sabarana irotue natangi Nabi sallallahu alaihi wasallam tawilo masyarakat buruk gangkana lailolongan jawabanna iro hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam makadana Nabi natangi iro tawir yolo masyarakat buruk nasaba madododo mo pikasi tepe nak kita urangi Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak kamanaha iro kebiasaan namarioloi depa napahang ya sengi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawir yolo ya naritu narikomelo milo doang okoy batoy milo doang melo milau aga-aga okoy patungi ya sengi berhala milo doang gangkan na iya na kitori na bitta maka da ajak mulo masyarakat buruk watak lo masyarakat buruk nasaba rewak kam masih itu kebiasaanmu gangkan na metta rimun ripuran na puade ro Nabi sallallahu alaihi wasallam na patteru iya desa na makadana fazuruha makukui nasabak makanja ni pahamam muria sengi agama selang makanja ni tepak mulori pang Allah subhanahu wa ta'ala maka lau mana ko masyarakat buruk jadi ia tu syarakat buruk na perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam na jadi pakutan dari sisi tak makuku pak makada ekasiaga ki lo masyarakat buruk ibu-ibu kasih lo masyarakat bur ilal nasi taungi kedua pura malep ramalama tu lauki pura malep raja-raja biasa tu ki lo angkat tu biasa lo masyarakat bur iko pura napak buting anak biasa kada lo musapa yang buk mukur kasih angket kubulu magi nasaba permetoy na perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu miipahap pak bu makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi sallallahu alaihi wasallam tentukan ia waktu untuk telau masyarakat buruk betongan nada bebas asoswaga melo kilo masyarakat buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi
lauki masyariki buruk na sabab mak mega tau makoko pa iye koi pura ni kasih ilm mak tomatonna pura ni ilm mak keluarga na una lupa ini kasih siarewi na lupa ini lo doang ni gangkana biasa ni tak kalupa idi lapong anak merimon rima kukue yana to ampe nabi ta sallallahu alaihi wasallam digaga wattu na tentukan maka dalau ko masyariki buru iyo wattu meloki lau elena wat dimmato meloki lau tengah sona wat dimmato melok leri areweng wat dimmato wani tengah bani wat dimmato ya kami ko tengah bani we aja mesa sete makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai degaga wattunna na iya kia khusus ilalanna iye narekupur ki malappa ibuka isyaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya nabi ta sallallahu alaihi wasallam narekko malappa itawe narekko loi malappa liang itu lalanginola makoto pro paimang narekko lisi pole malappa liatoy lalanginola aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pas sabaran Nabi ta sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoi nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor si dinna ayyada'uwa li ahli kuburihima nole Nabi ta sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na to matewe napa nilo doang iro tomatina iya napa sabaran nih ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyariki buruk narek kupura ki malappa narekong kapodangi makadana deji ga itu perintah nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita na sabab magi nabi ta ikolo malappa lihat tu lalanginola pas sabari nilo doang mana kasih sinin na iro tomatiwe makoto propemang lisui lihat tu si nola si pengang ero yolo na ki buruk laingi napanilo doang ero tomatiwi nabi tak lagi ro masyariki buru nilo doang ero tomatina nomor dua na nasa andre gurut tak okulala na kita makadana pasabarna ero nabi tak sallallahu alaihi wasallam langi nola jokka liatoy nola lisu nomor dua na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya nabi tak sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake okoto pakere iya na biasa di narekong kanana mendek ribolata biasa tu yelek di tak 2 sebu tak 5 sebu poli kemana ngiro guruang poli Nabi tak sallallahu alaihi wasallam jadi ternyata iro napigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agama ta iya mi biasa makuki anak rimon rie nulle termasuk matan rela dan di sekolahna matan rela dan ipak disengena biasa nih kasih na pasala iro agaga napigo itu motor yolo ta Sidina toma-toma labiku andrangi sila surah seleku angke hadere. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatelo tu masyaraki buru angke tu biasa agagi bawah. Agi bawah. Biasa bawa ki cerek to itariwae. Bawa ki botol itariwae. Gangkana makadaki biasa ome telomak boloki buruk ya kode tapahangi batongan ya sengnya mak boloki buru itu napa ketulu-tulu kita na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buru pure jitu bosi lupu bolokeng matu tomatemu masemengi matu ya kotang kalinya ada yang makor ai go yang itepat tah denan tamilo mak boloki buru na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo nabi tak sallallahu alaihi wasallam riulo narekuloi kasih siarai buru na anak na yaseng Ibrahim maka ia nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe
Latu iki buruk na anak na bolo iro ki buruk na anak na ya sengi Ibrahim aga alasan Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buruk na anak na serekom miwadi mata de iro tanana ki buruk na anak na rap tanana iro ki buruk na anak na pole okuni di to motata riolo ogi ewe na sabab melo ikasi pratte iya jaran Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buruk aboloki. Na yake mancaji pakutan age baca nareko mak boroki buruk. Age baca bu. Maka daki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tuli apung makor biasa kafan. Odek toh angka tu perlindungan na bu. Angka perlindungan na pak. Na sabab magi yaitu ya biasa perhatikan tomatata ya kuna pak guri apo nama boloki buruk dia tu ne dipakoli-koling mapamula okko ulun na latu ajena na payulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa aga perlolongan na ibu kai ko kita ulolongan ni ternyata nomor sidi maka dai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementar mu bolo baca makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan nah ipuang tenapodo kasi nasabak baraka na iye wai ubolokange iye tau angke ilalan na ki buru tepe belai poli risinin na jai yana tu ampai baraka na yasange mak bolo ki buru nomor dua na nareko ibolo iro ki buru mapamula ulun na letu ajena iro to mateta ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomataku nannya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor telu na ibasi makadana waja'alhu jannata maswahu waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buruk ne keluargaku nannya tomataku udah mantap ikanja papalero guron na tomatoriolotah. Jadi rugilah orang nareko idi tori monri de tame lalo masyaraki buru sinin na tomo biku andrangi selesuru seleku angke hadere makoto propaimang biasa to angka iba watu selain nawai nareko tolo masyaraki buru ia naritu bunga gangkan na biasa teh makadata burbunga aga pas seberanna angka mana ternyata landasanna poleri nabitta angka nang kasih di waktu iro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolona dua ki buruk sahabatna gangkan na lepangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukuriolo ki buruk na podangi sahabat makadana sahabatku alku dua pelapa korumah gangkan na mala iro sahabat dua pelakor Roma na pacukengi okoro ya na ki buruk na sahabat dua makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro pelapakor Roma tataro yare ga tapacukong okoro na ki buruk makadai Nabi tak sallallahu alaihi wasallam waktu taon nangi lalu ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala makadana Muhammad isisay tu sahabat mo kay duwe ki buru Muhammad isisay tu duwe sahabat mo kay ilalan na ki buru makutani sahabat yang makadana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na ises sa ilal na ki buruk maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dia tu na maraja dosana maringam mi dosana
aga dosa na ki buruk pertama maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor dinna iya dosahana sahabat tak pamulangi we nasaba mapuji mak beli belai ulian na pau okori timurange lihat to na pau okori watange na puji mi tetai si salah-salah gangkan isis saya ku ilalaki burukna ki buruk kedua nasan Nabi ta sallallahu alaihi wasallam nalinga karibu pung Allah subhanahu wa ta'ala maka dadi tuna maraja sisana aga sisana nasaba iya ko purai temi de nama kanja cara nama bisa Pak tangkalinga madeceng Pak ternyata iya ko purai ki temi narik kota mak bisa pale nadina makanja carata mak bisa isi semupi apalagi nanareko ya igati maniero agagata iro dosana ro jadi gangkana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam na perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekom mangi iya tu pala pakaromai nilodoangan iya tu tomatiwi gangka marako iya tu pala pakaromai na iring yang kang pasesana iya tau angka ilala na ki burue gangka na menre itu motatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya hak desa nang kalinga kerebana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam melo iparate iyo kubulo gangka na biasa di mala bunga pandang aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma okubulo makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi Pak nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na meloi na jama to motoriro tak kasih melomana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na siumpu si bawa agamai batongan na aga ipatanrewi iro ada ina agamai melone yero agamai nomor sikinapa ada batongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada nah sebangka tu biasa tu pahangi risisi tak makadana ai di na cocok ko di na mapakwa tu mapoko panajaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipa nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasaan macu mi okko agama tania agama macu okko ri ada gangkana makade penguluta Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasya'uma agbatonganna ternyata iro penguluta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napujila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka de bahasa Indonesianya simbol aga betongan na simbol perilo doangan naikia de ini baca pada nenonga iro pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru de ini baca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru nasaba Nabi tak sallallahu alaihi wasallam purna parate ima pakwaro na yakia na paterwi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkarut tasya'uma na cacelad Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya tau si mata itu angkai mapimali de togago kubule biasa mapemali de togaga alhamdulillah ko itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu mapemali anu dina ding ijamah narik ku ijamah biasa ki macila kana satawi biasa makadai meloi pak buti jero apung meloi pak buti ngana mo salasa magamu kira-kira iya rotangata aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira ana aso araba ajak mujamah soraba magi
kebetulan nasa biasa mati lah tu mukur nakam maci cilaka betul na ya ada kebetulan itu betul na digaga hubungan na narekko ijame nasa toy biasa ke mi cilaka iya na natian nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riasep pemali ya sangnya tapaul makoi contoh na upay biasa tu di riolo tomatot tak kasih narekko mapamula melo ina pengaji anak na oko gurunna biasa tu bawa kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa kaluku angka makada beri malunrai atina untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangiiro pak disanganna anak mak guri weddingin na pakki guna maigah pada lona kelukui mega gunana angka santan na weddi yaki bo agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make ga wedding serekom mangiiro ternyata nareko ibawangi kaluku guranna menceditoi ak gurong ri anak na makadana tenapodo iko nak matu maki guno kuku tawe magi bawangi golla gare nasaba nareko bawangi golla serekom mangi weddingi maceni-cening itu anak ita mama guru mangaji aja anak angke ria sujuma ai de sinalo baja angka silo so minggu ai de sinalo so sini serekom mangi maceni-cening atinna anak elo mak guru bahkan makukuing kato biasa bawa buka biasa aku tanam makada magi hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah lau nikmai nari paraka tanra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasan napung Allah subhanahu wa ta'ala asaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na weringi adisingang umuruk malampe gangkan na yulesi pajok-kajok ajeta untuk pasilin narengi perintah na pang Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi angkay okon rangiwi na yaw meloe ulampe ngangi ilan na ya kesempatan mak baraka pak bue tentang sikdi kebiasaan yari ga sikdi ada ia merepa jama idi ia komelo imal lepak tawe ataukah purai malepak tawe ya komelo imal lepak tawe itu ia biasa nonri marwa tawe ia tu pasai tokoi pak baluk-baluk ia to sia ko purai malepak tawe ia nonri marwa tawe ia naritu okoi kui buruk na tomatita ya sengi maziareki buruk na iya na melo rampeng ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkatu makukoi sik dipahang ya rega anggapan makadana detu nangka na perintangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iatu masyariki buruk narik kopure malepat tawe jadi akong katau podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elaisengi maka biasa ni de nang katalo syariki buruk na yaro tomatata yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur betongan napura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi ini umat naririolor untuk masyarakat buruk jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat anak untuk masyarakat buruk
Neki mencari pakutana nareko ibu kai penjelasan na iroha desa na nabita ilolongan makadana agar pas seberanna irotue natangi nabita sallallahu alaihi wasallam tawilo masyariki buruk gangkana lailolongan jawabanna iro hadis na nabita sallallahu alaihi wasallam makadana nabita natyangi iro tawir yolo masyaraki buru nasaba madododomo pikasi tepe nak kita urangi nabita sallallahu alaihi wasallam ajak kamanaha iro kebiasaan namarioloi di napahang ya sengi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawir yolo ya naritu nariko milo i milo doang okoy batuy milo doang melo i milo aga-aga okoy patungi ya sengi berhala milo doang gangkan na iya na kitori na bitta makada ajak mulo masyariki buru watak lo masyariki buru nasabak rewak kam masih itu kebiasaanmu gangkan na metta rimun ripuran na puadero nabita sallallahu alaihi wasallam na patteru iha desa na makadana fazuruha makukwe na sabak makanja ni pahamam muria sengi agama selang makanja ni tepak mulori pang Allah subhanahu wa ta'ala maka lau mana ko masyariki buruk jadi ia tu syariki buruk na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na jadi pakutan risisi tak makuku pak makada ekasiaga ki lo masyariki buruk ibu-ibu ekasiaga ki lo masyariki buruk ilal nasi taungi kedua purmalep ramalama tu lauki purmalep raja-raja biasa tu ki lo angkat biasa lo masyariki buruk iko purna pak buting anak biasa kada lo musapa yang buk mukur kasih angke kubulu magi nasaba purmetoy na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu miipah pak bu makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukan ia waktu untuk telau masyarakat buruk betongan nada bebas asoswaga melo kilo masyarakat buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi lauki masyarakat buruk nasabak mega tau makoko pa iya koi pura ni kasih ilam mak tomatan mak keluarga na una lupa ini kasih siarewi lalu ini lo milo doang ni gangkana biasa ni tak kelupa idi lapong anak-anak merimon rima kukue ya na to ampe Nabi ta sallallahu alaihi wasallam digagawat tu natentukan maka dalau ke masyarakat buru iyo tuhe meloki lo elena wat dimmato meloki lo tengah sona wat dimmato melok leri areweng wat dimmato wani tengah bani wat dimmato ya kami ko tonga bani we aja mesa sete makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai degaga wattunna na iya kia khusus ilalanna iye narekupur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya Nabi ta sallallahu alaihi wasallama nareko malappa itawe nareko loi malappa liang itu lalanginola makoto pro paimang nareko lisi pole malappa liatoy lalanginola aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pasabaran Nabi ta sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoy nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor si dinna ayyada'uwa li ahli kuburihima
nole nabi ta sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na to matewe napa nillo doang iro to matina. Iya na pasabaran nih ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyar ki buruk narek kupura ki malappa narek kong kapodangi makadana deji ga itu perintah nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita na sabak magi nabi ta ikolo malappa lihat tu lalanginola pas sabari nillo doang mana kasih sinin na iro to matiwe makoto propemang lisui lihat tu sinola nola si pengang ero yulo na ki buruk laingi napanilo doang ero to matiwi nabi tak lagi ro masyara ki buru nilo doang ang ero to matina nomor 2 na nasa andre gurut ta okulala na kita makadana masabaran na ero nabi tak sallallahu alaihi wasallam langi nola jokkal yato nola lisu nomor 2 na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya nabi tak sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake okoto pakiri iya na biasa di narekong kanana mendek ribolata biasa tu yelek di tak 2 sebu tak 5 sebu poli kemana ngiro guruang poli nabi tak sallallahu alaihi wasallam jadi ternyata iro napigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agama ta iya mi biasa makuki anak rimon rie nulle termasuk matan rela dan di sekolahna matan rela dan pak disengena biasa nih kasih na pasala iro agaga napigo itu motor yolo ta Sirinna tama-tama labiku andrangi sila surah seleku angke hadire. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatelo tu masyarakat buru angke tu biasa agagi bawah. Agi bawah. Biasa bawa ki cerek to itariwae. Bawa ki botol itariwae. Gangkana makadaki biasa ome teloma boloki buruk ya kode tapahangi batongan na yasanya mak boloki buru itu napa ketulu-tulu kita na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buru pure jitu bosi lupuy bolokeng matu tomatemu masemengi matu ya ko tangkalinya ada yang makor ai goyang itepat tah denan tamilo mak boloki buru na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo nabi tak sallallahu alaihi wasallam riulo narekuloi kasih siarai buru na anak na yaseng Ibrahim maka ia nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe lati ki buru na anak na bulu iro ki buru na anak na yaseng Ibrahim aga alasan Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buruk na anak-anak serekom miwadi mata de iro tanana ki buruk na anak-anak rapat tanana iro ki buruk na anak-anak pole okuni di to motata riolo ogi ewe na sabak melo ikasi pratte iya jarana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buruk boloki na yaki mancaji pakutan age baca narikot mak boroki buruk age baca bu makadaki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tuli apung makor biasa kafan odek toh angka tu perlindungan na bu angka perlindungan na pak nasabak magi yaitu ya biasa perhatikan tomatata ya kuna pak guri apa nama boloki buruk dia tu di pak koling mapamula okko ulun na latu ajena napayulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa aga perlindungan na ibu kai ko kita ulolongangi ternyata nomor sidi makadai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementarmu bolo bace makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan nah ipuang
tanna podo kasi nasabak baraka na iye wai ubolokange iye tau angke lalan na ki buru tepe belai pole risinin na jai. Yana tu ampai baraka na yasange mak bolo ki buru. Nomor 2 na nareko ibolo iero ki buru mapamula ulun na lettu. Ajena iero to mateta ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu wa barradallahu majja'ahu wa barradallahu majja'ahu. Puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomatoku nannya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor 3 na ibasa si makadana waja'al hujannata maswahu waja'al jannata maswahu waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buruk ne keluarga ku nannya tomatoku bolo sebagai teman-teman surga ikanja papalero gurun na tumatoriolota. Jadi rugilah orang nareko idi tori monri de tame lalo masyaraki buru. Sinin na tomatomala biku andrangi sila selaku angke hadere. Makoto propaimang biasa to ang kaibawa tu salaingan na way nareko tolo masyaraki buru iyan naritu bunga. Gangkan na biasa teh makadata berbunga agak pas seberanna angka mana ternyata landasan na poleri nabitta angka nang kasih diwattu iaro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na 2 ki buruk sahabat na gangkan na lepangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukur riolo ki buruk napodangi sahabat makadana sahabatku alku 2 pelapako rumah gangkan na mala iro sahabat 2 pelako rumah na pacukengi okoro ya na ki burukna sahabat 2 makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro palapako romai tataro yare ga tapacukong okorese na ki buruk makadai Nabi ta sallallahu alaihi wasallam wattu taon nangi lalui ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala makadana Muhammad isisay tu sahabat mo kay 2 ki buruk Muhammad isisay tu 2 sahabat mo koy ilalan na ki buruk makutani sahabat yang makadana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na isa sa ilal na ki buruk maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dito na maraja dosana maringam mi dosana aga dosana ki buruk pertama maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor sayyidina iya dosahana sahabat tak pamulangi nasabak mapuji mak beli belai ulian napau okri timorang lihat to napau okri watangi napuji mi tetai si salah gangkan isis saya kuilala ki burukna ki buruk kedua nasan Nabi ta sallallahu alaihi wasallam nalenga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka di tuna maraja sisana aga sisana nasaba iya ko purai temi de nama kanja cara nama bisa pak tangkalinga madeceng pak ternyata iya ko purai ki temi dari kota mak bisa pale na de nama kanja cara tak mak bisa isi samupi apalagi na nareko ya igati maniero agagata iro dosa naro. Jadi gangkana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam na perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekwamang iya tu pala pakaromai nilodoangang iya tu tomatiwi gangka marakko iya tu pala pakaromai na iring yang kang pasesana iya tau angke ilala na ki buruk gangka na menre itu motat ta ukubula menre i Makkah
nang kalinga ige hak desa nang kalinga kerebana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam melo ipratte iyo kubulo gangkana biasa di mala bunga pandang aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma okko bulo makoro ilalan na agama tanarik ko mapahang agama ki nasaba magi pa nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na meloi na jama tu motoriro tak kasih melomana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na sumpu si bawa agamai betongan na aga ipatan rewi iro ada ina agamai melo na iro agamai nomor si dinapa ada betongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nareko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada nah sebangka tu biasa tu pahangi risisi tak makadana ai di na cocok ko di na mapakwa tu mapoko panajaji narekuan kana agama ilalan na digaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipan nomor si dini itu nasabak magi itu ada itu kebiasaan macu agama tania agamai macu okori ada gangkana makade pengulutta Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yungkarut tasya'umah agbatonganna ternyata iro pengulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napujila de tapaul aga yasat tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka de bahasa Indonesia nya simbol agbatonganna simbol perillo doangan naikia de ini ibaca pada nenong ero pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru dene baca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru nasaba Nabi tak sallallahu alaihi wasallam purna paratte ima pakwaro na yakia na paterwi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana wa yungkarut tasya'uma na cacelad Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya tau si mata itu angkai mapimali dia togaga ko bule biasa mapimali dia togaga alhamdulillah ko itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu mapemali anu dina ding ijamah nareku ijamah biasa ki macila kana satawi biasa makadai meloi pak buti jero apung meloi pak buti ngana mo salasa magamu kira-kira iya rotangata aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira ana aso araba ajak mujamah soraba magi kebetulan yang nasa biasa mati lah tu mukur nakam maci cilaka betulna ya ada kebetulan itu betulna diga hubungan na nareko ijame nasa toy biasa ke micilaka iya na natian Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riase pemali ya sangnya tapaul makoy contoh na upay biasa tu di riolo tomatot tak kasih nareko mapamula melo ina pengaji anakna oko gurunna biasa tu bawa kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa keluku angka makada beri malun rai atina untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangi pak disanganna anak-anak mak guri weddingi na pakki guna maiga pada lona kelukui mega gunana angka santan na weddi yaki bo agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make gawedding serekom mangi iero ternyata nareko ibawangi kaluku guranna menceditoi ak gurong ri anak na makadana tenapodo iko nak matu maki guno kuku tawe magi bawangi gol lagare nasaba nareko ibawangi golla serekom mangi weddingi macen-cening itu anak ita mama guru mengaji aja anak angkai ria sujuma ai de sinalo baja
angga sila osso minggu aide sinalo osso sini serekom bangi macam ni cening atin na anak elo mak guru bahkan makukuing kata biasa bawa buka biasa aku tanam makada magi. Hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah. Lau nikmai nari paraka tanra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasan napung Allah subhanahu wa ta'ala nasaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na weringi adisingang umuruk malampe gangkan na yulesi pajok-kajokai ajeta untuk pasilin narengi perintah na pang Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi angkay okon rangiwi na yaw meloe ulampe ngangi ilan na ya kesempatan mak baraka pak bue tentang siddi kebiasaan yari ga siddi ada ia merepa jama idi ia komelo imal lepak tawe ataukah purai mal lepak tawe ia komelo imal lepak tawe itu ia biasa nonri marwa tawe ia tu pasai tokui pak baluk-baluk ia tu sia ku purai mal lepak tawe ia nonri marwa tawe ia naritu okoi kui buruk na tomatita ya sengi maziareki buruk na iya na melo rampeng ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkat tu makukoi si dipahang ya rega anggapan makadana ditu nangka na perintangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iaitu masyarakat buruk narik kopure malepat tawe jadi akong kata podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elaisengi maka biasa ni de nang katalo syareki buruk na yaro tomatata yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur betongan napura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi ini umat naririolor untuk masyarakat buruk jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat anak untuk masyarakat buruk neki mancari pakutana nareko ibu kai penjelasan na iroha desa na nabita ilolongan makadana agar pas seberana irotue natyangi nabita sallallahu alaihi wasallam tawilo masyarakat buruk gangkana lailolongan jawabanna iro hadis Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana Nabi tak natyangi iro tawir yolo masyarakat buruk nasaba madododomo pikasi tepena nak kita urangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ajak kamanaha iro kebiasaan namarioloi depa napahang ya sengi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawi riolo ya naritu narikomelo i millo doang okoi batue millo doang melo i millo aga-aga okoi patungi ya sengi berhala millo doang gangkan na iya na kitori na bitta maka ajak mulo masyarakat buruk watak lo masyarakat buruk nasaba rewak kam masih itu kebiasaanmu gangkan na metta rimun ripuran na puade ro Nabi sallallahu alaihi wasallam na patteru iya desa na makadana fazuruha
makukui na sabab makanja ni pahamam muriaseng agama seleng, makanja ni tepak mulori pang Allah Subhanahu wa taala, maka lau mana ko masyarakat buruk. Jadi ia tu syarakat buruk na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam. Na jadi pakutan dari sisi tak makuku pak makada ekasiaga ki lo masyarakat buruk. Ibu-ibu ekasiaga ki lo masyarakat buruk ilal nasi taungi. Kedua pura malep ramalama tu lo ki pura malep raja-raja biasa tu ki lo. Angkat biasa lo masyarakat buruk iko pura napak buting anak nah. Biasa kada lo musapa yang buk mukur kasi angke kubulu magi nasaba permetoi na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu mi ipah apa buk makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukan ia untuk telau masyarakat buruk betongan nada bebas asoswaga melo kilo masyarakat buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi lauki masyarakat buruk nasabak mega tau makoko pa iya koi pura ni kasih ilmu mak tomatanna pura ni ilmu mak keluarga na una lupa ini kasih siaraiwi na lupa ini lo milo doang ni gangkana biasa ni tak kalupa idi lapong anak-anak merimonri makukue yana tu ampe Nabi tak sallallahu alaihi wasallam digagawat tu natentukan maka dalau ke masyarakat buruk iyo tuhe meloki lau elena wat dimmato meloki lau tengah sona wat dimmato melok leri areweng wat dimmato wani tengah bani wat dimmato ya kami ko tengah bani we aja mesa sete makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai. Degaga wattunna na iya kia khusus ilalanna iye narekupur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallama nareko malappa itawe nareko loi malappa liang itu lalanginola makoto pro paimang nareko lisi pole malappa liatoy lalanginola aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pasabaran Nabi ta sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoy nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor sidinna ayyada'uwa li ahli kuburihima nole Nabi ta sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na to matewe napa nilo doang iro to matina iya na pasabaran nih ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyarakat buruk narek kupura ki malappa narek kong kapodangi makadana deji ga itu perintah Nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita nasabak magi Nabi ta ikolo malappa lihat tu lalanginola pasabari nilo doang mana kasih sinin na iro to matiwe makoto pro pemang lisui lihat tu sinola nola si pengang ero yulo na ki buruk laingi napanilo doang ero to matiwi Nabi tak lagi ro masyarakat buruk nilo doang ero to matina nomor dua na nasa andre guru tak okulala na kita masa berna ero Nabi tak sallallahu alaihi wasallam langi nola jokka liato nola lisu nomor dua na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake ukoto pakiri iya na biasa di narekong kanana mendek ribolata biasa tu iya di tak 2 sebu tak 5 sebu poli ke gimana ngiro guruang
polir Nabi tak sallallahu alaihi wasallam. Jadi ternyata iro napigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agama ta. Ia mi biasa makuki anak rimon rie nulle termasuk matan rela dan di sekolahna, matan rela dan ipak di sengena biasa nih kasih na pasala iro agaga napigo itu motor yolo ta. Sirinna tama-tama labiku andrangi sila surah seleku angke hadere. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatalo tu masyarakat buru angka tu biasa agagi bawah. Agi bawah. Biasa bawa ki cerek to itariwae. Bawa ki botol itariwae. Gangkanna makadaki biasa ome telo mak boloki buruk. Ya kode tapahangi batongan na yasanya mak boloki buru itu napa ketulu-tulu kita weh. Na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buru pure jitu bosi lupui boloka ngamatu tomatemu masemengi matu. Ya ko tangkalinya ada yang makor ai goyang itepat tah denan tamilo mak boloki buru na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo nabi tak sallallahu alaihi wasallam riolo narekuloi kasih siarai ki buru na anak na yasengnya Ibrahim maka ia nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe lati ki buru na anak na bolo iro ki buru na anak na yasengnya Ibrahim aga alasan Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buru na anak-anak serekom miwadi mata de iro tanana ki buru na anak-anak rap tanana iro ki buru na anak-anak pole okuni di to motata riolo ogi ewe na sabak melo ikasi pratte iya jarana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buru boloki. Na yaki mancaji pakutan age baca narikot mak boroki buru. Age baca bu. Maka daki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tuli apung makor biasa kafan. Odek toh angka tu perlindungan na bu. Angka perlindungan na pak. Nah sabak magi yaitu ya biasa perhatikan tomatata ya kuna pak guri apa nama boloki buruk dia tu nek dipakoli-koling mapamula okko ulun na latu ajena napayulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa agak perlindungan na ibu kai ko kita ulolongangi ternyata nomor sedi maka dai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementarmu bolo bace makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan na ipuang tenapodo kasi nasabak baraka na iye wai ubolokange iye tau angke ilalan na ki buru tepe belaiwi poli risinin na jai yana tu ampai baraka na yasangnya mak boloki buru nomor dua na nareko ibolo iroki buru mapamula ulun na letu ajena iro tomateta ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomataku nannya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor talun na ibasa si makadana waja'alhu jannata maswahu waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buruk ne keluarga ku dan niat tomatoku bolo sebagai teman-teman surga ikanja papalero gurun na tomatoriolota jadi rugilah orang nareko idi tori monri de tamelo masyarakat buru sinin na tomatoma biku andrangi sila selaku angke hadere makoto propaimang
biasa to ang kaibawa tu selain na way nareko toloma syariki buru iya naritu bunga agangkan na biasa te makadata burbunga aga pas seberan na ang kemana ternyata landasan na poleri nabitta ang kanang kasit di waktu iyaro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na dua ki buruk sahabat na gangkan na lepangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukuriolo ki buruk na podangi sahabat makadana sahabatku alku dua pelapako rumah gangkan na mala iro sahabat dua pelako rumah na pacukengi okoro ya na ki buruk na sahabat dua makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro palapakoromay tataro yare ga tapacukong okorese na ki buru makadai nabita sallallahu alaihi wasallam watut taon nang lali ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala makadana Muhammad isisay tu sahabat mo kay duwe ki buru Muhammad isisay tu duwe sahabat mo koy ilalan na ki buru makutani sahabat yang makadana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na isis sa ilal na ki buru maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dito na maraja dosana maringam mi dosana aga dosana ki buru pertamai maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor sayyidina iya dosahana sahabat tak pamulangi nasabak mapuji mak beli belai ulian napau okori timorang lihat to napau okori watange napuji mi tetai si salah gangkan isis saya ku ilalaki burukna ki buruk kedua nasan Nabi sallallahu alaihi wasallam nalenga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka di tuna maraja sisana aga sisana nasaba iya ko purai temi de nama kanja cara nama bisa pak tangkalinga madecing pak ternyata iya ko purai ki temi dari kota mak bisa pale na de nama kanja cara tak mak bisa isi samupi apalagi na nareko ya igati maniero agagata iro dosana ro jadi gangkana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam na perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekomang iya tu pala pakaromai nilodoangang iya tu tomatiwi gangka marakko iya tu pala pakaromai na iring yang kang pasesana iya tau angke ilalan na ki buru gangkan na menre itu motatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya desa nang kalinga kerebana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam melo iprate yokubulo gangkana biasa di mala bunga pandang aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma okubulo makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi pak nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na melo na jama to motoriro tak kasih melo mana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na sumpu si bawa agamai betongan na aga ipatan rewi iro ada ina agamai melo na iro agamai nomor sikinapa ada betongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada na sebangka to biasa tu pahangi risisi tak makadana ai di na cocok ko di na mapakwa tu mapoko panajaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipan nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasaan
macu mi okko agamai tania agamai macu okko ri ada gangkana makade pengulutta Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasya'uma agbatonganna ternyata iro pengulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napojila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka de bahasa Indonesia nya simbol aga betongan na simbol perillo doangang naikia de ini ibaca pada nenong ero pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga narik ke bawah ke loki buru de ini baca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru na sabak Nabi tak sallallahu alaihi wasallam purna parate ima pakwaro na yakia na paterui Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkarut tasyauma na cacelad Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ia tau si mata itu angkai mapi mali dia togago ko bule biasa mapi mali dia togaga alhamdulillah ko di itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu mapemali anu dina ding ijamah narek ku ijamah biasa ki macila kana satawi biasa makadai meloi pak buti jero apungui meloi pak buti ngana mu salasa magamu kira-kira iya rotangata aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira ana aso araba ajak mujamah soraba magi kebetulan yang nasa biasa mati lah tu mukur nakam maci cilaka betul na ya ada kebetulan itu betul na digaga hubungan na nareko ijame nasa toy biasa ke micilaka iya na natian Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riase pemali ya sangnya tapaul makoi contoh na upai biasa tu di riolo tomato tak kasih nareko mapamula melo ina pengaji anakna oko gurunna biasa tu bawa kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa keluku angka makada beri malun rai atina untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangi pak disanganna anak-anak mak guri weddingin na pakki guna maiga pada lona kelukui mega gunana angka santan na weddi yaki bo agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make gawding sarekom mangi iero ternyata nareko ibawangi kalu kuguranna menceditoi ak gurong ri anak na makadana tenapodo iko nak matu maki guno kuku tawe magi bawangi golla gare nasaba nareko ibawangi golla serekom mangi weddingi maceni-cening itu anak ita mama guru mengaji aja anak angka iria sujuma ai de sinalo baja angka silo so minggu ai de sinalo so sini serekom mangi maceni-cening atinna anak elo mak guru bakal makukuing kato biasa bawa buka biasa aku tanam makada magi hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah. Lau nikmai nari paraka tandra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasan napung Allah subhanahu wa ta'ala asaba alhamdulillahi rabbil alamin angkamupi nawaringi adisingang umuruk malampe gangkana yulesi pejok-kejokai ajeta untuk pasilin narengi perintah na Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada mana idi angkai okon rangiwi na yeo meloe ulampe ngangi ilan na ye kesempatan mak baraka pak bue tentang sikdi kebiasaan yarega sikdi ada ia merepa jama idi ia komelo imal lepak tawe ataukah purai mal lepak tawe
Ya komelo imal lepak tahu itu ia biasa nonri marwa tawe ia tu pasai tokoi pak baluk-baluk ia tu sia kupure mal lepak tawe ia nonri marwa tawe ia naritu okoi kui buruk na tomateta ya sengi maziareki buruk. Nah iya namelo ramping ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkat tu makukoi si dipahang ya rega anggapan makadana detu nangka na perintangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ia tu masyariki buruk narik kupure malepat tawe. Jadi ekong kata podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elai sengi maka biasa ni de nang katalo siareki buruk na yaro tomotota yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur. Betongan napura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi ini umat naririolor untuk masyarakat buruk. Jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat anak untuk masyarakat buruk. Neki mencari pakutana nariko ibu kai penjelasan na iroha desa na Nabi tak ilolongan makadana agar pas sabarana irotue natangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tawilo masyariki buruk gangkana lailolongan jawabanna iro hadis na Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana Nabi tak natangi iro tawir yolo masyariki buruk nasaba madododomo pikasi tepe nak kita urangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ajak manaha iero kebiasaan na marioloi depa napahang ya sengi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawir yolo ya naritu narikomelo i millo doang okoi batue millo doang melo i millau aga-aga okoi patungi ya sengi berhala millo doang gangkan na iya na kitori na bitta maka da ajak mulo masyariki buruk watak lo masyariki buruk nasaba rewak kam masih itu kebiasaanmu gangkan na metta rimun ripuran na puade ro na bitta sallallahu alaihi wasallam na patteru iya desa na makadana fazuruha makukui nasabak makanja ni pahamam muriasengi agama selang makanja ni tepak mulori pang Allah subhanahu wa ta'ala maka lau mana ko masyariki buruk jadi ia tu syariki buruk na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na mencari pakutan dari sisi tak makuku pak makada ekasiaga ki lo masyariki buruk ya ibu-ibu kasih lo masyarakat bur ilal nasi taungi kedua purmalep ramalama tu lauki purmalep raja-raja biasa tu ki lo angkat tu biasa lo masyarakat bur iko purna pak buting anak biasa kada lo musapa yang buk mukur kasih angket kubulu magi nasaba permetoi na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu miipah pak bu makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukan ia waktu untuk telau masyarakat buruk betongan nada bebas aswaswaga melo kilo masyarakat buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi lauki masyarakat buruk
Na sabab mega tau makoko pa iya koi pura ni kasi ilam mak tomatanna pura ni ilam mak keluarga na una lupai ni kasi siaraiwi na lupai ni lo min lo doang ni gangkana biasa ni takalupa idi lapong anak marimonri makukue yana to ampe nabi ta sallallahu alaihi wasallam digaga wattu na tentukan maka dalo ko masyariki buru iyo tuhe meloki lo elena wat dimmato meloki lo tengah sona wat dimmato melok leri areweng wat dimmato wani tengah bani wat dimmato ya kami ko tengah bani we aja mesa sete makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai degaga wattunna na iya kia khusus ilalanna iye narekupur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya nabi ta sallallahu alaihi wasallama nareko malappa itawe nareko loi malappa liang itu lalanginola makoto pro paimang nareko lisi pole malappa liatoy lalanginola aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pasabaran Nabi ta sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoy nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor sidinna ayyada'uwa li ahli kuburihima nole Nabi ta sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na to matewe napa nilo doang iro to matina iya na pasabaran ne ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyariki buruk narek kupura ki malappa narekong kapodangi makadana deji ga itu perintah nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita na sabab magi nabi ta ikolo malappa lihat tu lalanginola pasabari nilo doang mana kasi sinin na iro to matiwe makoto pro pemang lisui lihat tu sinola nola si pengang ero yulo na ki buruk laingi napanilo doang iro to matiwi nabi tak lagi ro masyaraki buru nilo doang iro to matina nomor dua na nasa andre gurut tak okulala na kita makadana pasabarna iro nabi tak sallallahu alaihi wasallam langi nola jokka liato nola lisu nomor dua na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya nabi tak sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake okoto pakere iya na biasa di narikon kanana mendek ribolata biasa tu yelek di tak 2 sebu tak 5 sebu poli ke kemana ngiro guruang poli Nabi tak sallallahu alaihi wasallam jadi ternyata iro napigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalan agama ta iya mi biasa makuki anak rimonri nulle termasuk matan rela dan di sekolahna matan rela dan ipak di sengena biasa nih kasih na pasala iro agaga napigo itu motor yolo ta Sidina tama-tama labiku andrangi sila surah seleku angke hadere. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatalo tu masyaraki buru angke tu biasa agagi bawah. Agi bawah biasa bawa ki cerek to itariwae bawa ki botol itariwae gangkana makadaki biasa ome telo mak boloki buruk ya kode tapahangi batongan na yasanya mak boloki buru itu napa ketulu-tulu kita na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buru pure itu bosi lupuy boloka nga matu tomatemu masemengi matu ya ko tangkalinya ada yang makor ai go yang itepat tah denan tamilo mak boloki buru na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu ayro nabi tak sallallahu alaihi wasallam riulo narekuloi kasih siarai buru na anak na yaseng Ibrahim maka ia nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe
Latu ki buruk na anak na bolo iro ki buruk na anak na ya sengi Ibrahim aga alasan Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buruk na anak na serekom miwadi mata de iro tanana ki buruk na anak na rap tanana iro ki buruk na anak na pole okuni di to motata riolo ogi ewe na sabak melo ikasi pratte iya jarana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buruk aboloki. Na ya kia mancaji pakutan age baca nareko temak boroki buru. Age baca bu. Maka daki aja muroji-roji ke si apung aja empat katulu li apung makor biasa kafan. Odek toh angka tu perlindungan na bu. Angka perlindungan na pak. Na sabak magi yaitu ya biasa perhatikan tomata ya kuna pak guri apo nama boloki buruk dia tu di pak koling mapamula okko ulun na latu ajena na payulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa aga perlindungan na ibu kai ko kita ulolongangi ternyata nomor sidi maka dai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementarmu bolo baca makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan na epuang tenapodo kasi nasabak baraka na iye wai ubolokange iye tau angke lalan na ki buru tepe belaiwi poli risinin na jai yana tu ampai baraka na yasange mak bolo ki buru nomor 2 na nareko ibolo iro ki buru mapamula ulun na letu ajena iro to mateta ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomataku nannya keluarga aku angke ilalenam ki buru nomor 3 na ibasa si makadana waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buruk ne keluarga aku nannya tomataku bolo sebagai teman-teman surga kanja papalero guron na tumatoriolota jadi rugilah orang nareko idi tori monri de tamelalo masyaraki buru sinin na tomatomala biku andrangi sila selaku angke haderet makoto propaimang biasa to ang kaibawa tu salaingan na way nareko tolo masyaraki buru iya naritu bunga gangkan na biasa tema kadata berbunga aga pas seberan na angka mana ternyata landasan na poleri nabitta angka nang kasih diwattu iro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na 2 ki buruk sahabat na gangkan na lepangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukur riolo ki buruk napodangi sahabat makadana sahabatku alku 2 pelapako rumah gangkan na mala iro sahabat 2 pelako rumah na pacukengi okoro ya sikna ki burukna sahabat 2 makutani sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro palapako romai tataro yare ga tapacukong okoro sikna ki buruk maka dai Nabi tak sallallahu alaihi wasallam waktu tak onangi lalu ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala maka dana Muhammad isisay tu sahabat mo kay 2 ki buruk Muhammad isisay tu 2 sahabat mo kay ilalan na ki buruk makutani sahabat maka dana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na ises sa ilal na ki buruk maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dia tu na maraja dosana maringam mi dosana
aga dosa na ki buruk pertama maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor sayyidina iya dosahana sahabat tak pamulangi nasaba mapuji mak beli belai ulian na pau okri timurange lihat to na pau okri watange na puji mi tetai si salah gangkan isis saya ku ilalaki burukna ki buruk kedua nasan Nabi sallallahu alaihi wasallam nalinga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka dadi tuna maraja sisana aga sisana nasaba iya ko purai temi de nama kanja cara nama bisa Pak tangkelinga madece nih Pak ternyata ya ko purai temi dari kota mak bisa pale nadina makanja cerata mak bisa isi semupi apalagi nanereko ya igati maniero agagata iro dosa naro jadi gangkana Nabi sallallahu alaihi wasallam na perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekwamang iya tu pala pakaromai nilodoangang iya tu tomatiwi gangka marako iya tu pala pakaromai na iring yang kang pasesana iya tau angka ilala naki burue gangka na menre itu matatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya hak desa nang kalinga kerebana Nabi sallallahu alaihi wasallam melo iparate iyo kubulo gangka na biasa di mala bunga pandang aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma o kubulo makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi pa nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na meloi na jama tu motorilo tak kasih melomana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na sumpu si bawa agamai batongan na aga ipatanriwi iro ada ina agamai melo na iro agamai nomor si dinapa ada batongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada na sebangka tu biasa tu pahangi risisi tak makadana ai di na cocok ko di na mapakwa tu mapoko panajaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipan nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasaan macu mi okko agama tanya agama macu okko ri ada gangkana makari penguluta Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasya'uma agbatonganna ternyata iro penguluta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napujila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka de bahasa Indonesia nya simbol aga betongan na simbol perilo doangan naiki ada ini ibaca pada nenong iro pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru de ini baca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru nasabak Nabi sallallahu alaihi wasallam purna parate ima pakwaro na yakia na paterwi Nabi sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkarut tasyauma na cacelad Nabi sallallahu alaihi wasallam iya tau si mata itu angkai mapimali dia togaga ko bule biasa mapimali dia togaga alhamdulillah ko di itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu mapemali anu di na ding ijamah nareku ijamah biasa ki macila kana satawi biasa makadai meloi pak buti jero apung meloi pak buti ngana mo salasa magamo kira-kira iya ro tangata aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira ana aso araba ajak mujamah soraba magi
kebetulan nasa biasa mati lah tu mukur nak maji cilaka betul na ya ada kebetulan itu betul na digaga hubungan na narekko ijame nasa to biasa ki mi cilaka iya na natian nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riase pemali ya sangnya tapaul makoi contoh na upay biasa tu di riolo tomatot tak kasih narekko mapamula melo ina pengaji anak na oko gurunna biasa tu bawai kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa kaluku angka makada beri malunrai atinna untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangi pak disanganna anak-anak mak guri weddingin na pakki guna maigah pada lona kelukui mega gunana angka santan na weddi yaki bo agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make ga wedding serekom mangi ternyata nareko ibawangi kaluku guranna menceditoi ak gurong ri anak na makadana tenna podo iko nak matuk maki guno kuku tawe magi bawangi golla gare nasaba nareko bawangi golla serekom mangi weddingi macenni itu anak ita mama guru mangaji aja anak angka iri aso jumae ai de sinalo baja angka sila aso minggu ai de sinalo aso sini serekom mangi macenni atin na anak elo mak guru baka makukuing kato biasa bawa buka biasa aku tanah makada magi hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah lau nikmai nari paraka tanra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasan napung Allah subhanahu wa ta'ala nasaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na weringi adisingang umuruk malampe gangkan na yulesi pajok-kajok kay ajeta untuk pasilin narengi perintah na pang Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi angkay okon rangiwi na yaw melo ulampe ngangi ilan na ya kesempatan mak baraka pak bue tentang siddi kebiasaan yarik ga siddi ada ia merepa jama idi ia komelo imal lepak tawe ataukah purai mal lepak tawe ia komelo imal lepak tawe itu ia biasa nonri marwa tawe ia tu pasai tokoi pak baluk-baluk ia tu sia ku purai mal lepak tawe ia nonri marwa tawe ia naritu okoi kui buruk na tomateta ia sengi maziareki buruk na iya na melo rampinga ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkat tu makukoi si dipahang yare ga anggapan makadana ditu nangka na perintangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ia tu masyariki buruk nareko pure malepat tawe jadi ekong kata podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elai sengi maka biasa ni de nang katalau syariki buruk na yaro tomatata yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur betongan napura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi idi umat naririolor untuk masyarakat buruk jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat anak untuk masyarakat buruk
Neki mancaji pakutana nareko ibukai penjelasan na iroha desa na nabita ilolongan makadana agar pas seberanna irotue natangi nabita sallallahu alaihi wasallam tawilo masyariki buruk gangkana lailolongangi jawabanna iro hadis nabita sallallahu alaihi wasallam makadana nabita natangi iro tawir yolo masyariki buruk nasaba madododomo pikasi tepena nak kita urangi nabita sallallahu alaihi wasallam ajak kamanaha iro kebiasaan namarioloi depa napahang ya sengi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawir yolo ya naritu narikomelo i millo doang okoi batoi millo doang melo i millau aga-aga okoy patungi ya sengi berhala millo doang gangkan na iya na kitori na bitta makada ajak mulo masyariki buruk watak lo masyariki buruk nasaba rewakam masih itu kebiasaanmu gangkan na metta rimun ripuran na puadero na bitta sallallahu alaihi wasallam na patteru iya desa na makadana fazuruha makukui nasabak makanja ni pahamam muria sengi agama selang makanja ni tepak mulori pang Allah subhanahu wa ta'ala maka lau mana ko masyariki buruk jadi ia tu syariki buruk na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na jadi pakutan risisi tak makuku pak makada ekasiaga ki lo masyariki buruk ibu-ibu kasyaki lo masyariki bur ilal nasi taungi kedua pura malep ramalama tu lauki pura malep raja-raja biasa tu ki lo angkat tu biasa lo masyariki bur iko pura napak buting anak nah biasa kada lo musapa yang buk mukur kasih angket kubulu magi nasaba purmetoy na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu miipahapa bu makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukangi ia waktu untuk telau masyariki buruk betongan nada bebas asoswaga melo kilo masyariki buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi lauki masyariki buruk nasabak mega tau makoko pa iye koi pura ni kasih ilmu mak tomatanna pura ni ilmu mak keluarga na una lupa ini kasih siarewi na lupa ini lo milo doang ni gangkana biasa ni tak kelupa idi lapong anak-anak merimon rima kukue yana tu ampe Nabi tak sallallahu alaihi wasallam digagawat tu natentukan maka dalau ke masyarakat buru iyo tuhe meloki lau elena wat dimmato meloki lau tengah sona wat dimmato melok leri areweng wat dimmato wani tengah bani wat dimmato ya kami ko tengah bani we aja mesa sete makadama tu ai baca-baca aga si melo na sapai degaga wattunna na iya kia khusus ilalanna iye narekopurki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallama nareko malappa itawe nareko loi malappa liang itu lalangi nolah makoto propemang nareko lisi pole malappa liatoi lalangi nolah aga pas sabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pas sabaran Nabi tak sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoi nola lalangi ya kolisi pole malappa nomorosi dinna ayyada'uwa li ahli kuburihima
nole Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iro yolo na ki buruk na to matewe napa nilo doang iro to matina. Iya na pasabaran nih ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyariki buruk nare kupura ki malappa nare kong kapodangi makadana deji ga itu perintah Nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita nah sebab magi Nabi ta ikolo malappa lihat tu lalanginola pas sabari nilo doang mana kasih sinin na iro to matiwi mako to propemang lisui lihat tu sinola nola si pengang ero yulo na ki buruk lainnya napa nilo doang iro to matiwi Nabi tak lagi ro masyarakat buruk nilo doang ang iro to matina nomor 2 na nasa andre gurut tak okulala na kita makadana masabarna iro Nabi tak sallallahu alaihi wasallam langin nola jokka liato nola lisu nomor 2 na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake ukuto pakiri iya na biasa di narekong kanana mendek ribolata biasa tu yele di tak 2 sebu tak 5 sebu poli kegimana ngiro guruang poli Nabi tak sallallahu alaihi wasallam jadi ternyata iro na pigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agama ta iya mi biasa makuki anak rimon rie nulle termasuk matan rela dan di sekolahna matan rela dan pak disengena biasa nih kasih na pasala iro agaga na pigo itu motor yolo ta Silina toma-toma labiku andrangi sila surah seleku angke hadere. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatelo tu masyarakat buru angke tu biasa agagi bawah. Agi bawah. Biasa bawa ki cerek to itariwae. Bawa ki botol itariwae. Gangkana makadaki biasa ome telomak boloki buruk ya kode pahangi batongan ya sur itu napa ketulu-tulu kita na podangi matu te makadaga gunane romak boloki buruk pure jitu bosi lupui bolokeng matu tomatemu masemengi matu ya kotang kalinya ada yang makor ai goyang tepat tah denan tamilo mak boloki buruk na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam riolo narekuloi kasih siarai buruk na anak na yaseng Ibrahim maka ia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe lati ki buruk na anak na bolo iro ki buruk na anak na yaseng Ibrahim aga alasan Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buruk na anak-anak serekom miwedi mata de iro tanana ki buruk na anak-anak rapat tanana iro ki buruk na anak-anak pole okuni di tomotata riolo ogi ewe na sabak melo ikasi pratte iya jaran Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buruk aboloki na yaki mancaji pakutan age baca narikot mak boloki buruk age baca bu maka daki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tuli apung makor biasa kafan odek toh angka tu perlindungan na bu angka perlindungan na pak na sabak magi yaitu ya biasa perhatikan tomatata ya kuna pak guri apo nama boloki buruk dia tu di pak koling mapamula okko ulun na latu ajena na payulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa aga perlindungan na ibu kayu ko kita ulolongangi ternyata nomor sidi makadai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementarmu bolo baca makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan nah ipuang
tannapodo kasi nasabak baraka na iye way ubolokange iye tau angke ilalan na ki buru tepe belai poli risinin na jai. Yan tu ampai baraka na yasang mak bolo ki buru. Nomor 2 na nareko ibolo iro ki buru mapamula ulun na letu. Aje na iro to mateta ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu wa barradallahu majja'ahu wa barradallahu majja'ahu. Puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomatoku nannya keluarga aku angke ilalenam ki buru nomor 3 na ibasa si makadana waja'al hujannata maswahu waja'al jannata maswahu waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buru ne keluarga aku nannya tomatoku bolo sebagai teman-teman surga kanja papalero gurun na tumatoriolota. Jadi rugilah orang nareko idi tori monri de tame lalo masyaraki buru. Sinin na tomatomala biku andrangi sila suru selaku angke hadire. Makoto propaimang biasa to ang kaiba watu salaingan na way nareko tolo masyaraki buru iya naritu bunga. Gangkan na biasa teh makadata berbunga aga pas seberanna angka mana ternyata landasan na poleri nabitta angka nang kasih di waktu iaro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na 2 ki buru sahabatna gangkan na lepangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukuriolo ki buru napodangi sahabat makadana sahabatku alku 2 pelapako rumah gangkan namala iro sahabat 2 pelako rumah na pacukengi okoro yasik na ki burukna sahabat 2 makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro palapako romai tataro yare ga tapacukong okoresek na ki buru maka dai Nabi ta sallallahu alaihi wasallam waktu taon nangi lalui ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala maka dana Muhammad isisay tu sahabat mo kay duwe ki buru Muhammad isisay tu duwe sahabat mo kay ilalan na ki buru makutani sahabat yang makadana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na isa sa ilal na kiburu maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dito na maraja dosana maringam mi dosana aga dosana kiburu pertama maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor dinna iya dosahana sahabat tak pamulangi nasabak mapuji mak beli belai ulian napau okori timorang lihat to napau okori watange napuji mi tetai si salah gangkan isis saya ku ilalaki burukna ki buruk kedua nasan Nabi sallallahu alaihi wasallam nalenga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka di tuna maraja sisana aga sisana nasaba ia ko purai temi de nama kanja cara nama bisa pak tangkalinga madeceng pak ternyata ia ko purai ki temi dari kota mak bisa pale na de nama kanja cara tak mak bisa isi samupi apalagi na nareko ya igati maniero agagata iro dosana ro jadi gangkana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam na perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekwam mangi iya tu pala pakaromai nilodoangang iya tu tomatiwi gangka marakko iya tu pala pakaromai na iring yang kang pasesana iya tau angke ilala na ki buru gangkan na menre itu motatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya hak desa nang kalinga kerebana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam melo iprate iyo kubulo gangkana biasa di mala bunga pandang
aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma okko buloy makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi pa nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na meloi na jama to motoriro tak kasih melomana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na sumpu si bawa agamai betongan na aga ipatan rewi iro ada ina agamai melo na iro agamai nomor si dinapa ada betongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada nah sebangka tu biasa tu pahangi risisi tak makadana ai di na cocok ko di na mapakwa tu mapoko panajaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipan nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasaan macu mi okko agama tania agama macu okko ri ada gangkana makade pengulutta Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasya'uma agbatonganna ternyata iro pengulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napojila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka de bahasa Indonesianya simbol aga betongan na simbol perilo doangan naikia de ini ibaca pada nenong ero pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru de ini baca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru nasaba Nabi tak sallallahu alaihi wasallam purna parate ima pakwaro na yakia na paterui Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkarut tasyauma na cecelad Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ia tau si mata itu angkai mapi mali dia togago kubule biasa mapi mali dia togaga alhamdulillah ko di itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu mapemali anu dina ding ijamah nareku ijamah biasa ki macila kana satawe biasa makadai meloi pak buti jero apumi meloi pak buti ngana mo salasa magamo kira-kira iya ro tangata aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira ana aso araba ajak mujamah soraba magi kebetulan nasa biasa mati lah tu mukur nakam maci cilaka betul na ya ada kebetulan itu betul na digaga hubungan na nareko ijame nasa tu biasa ke micilaka iya na natian Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riase pemali ya sangnya tapaul makoi contoh na upai biasa tu di riolo tomatot tak kasih nareko mapamula melo ina pengaji anakna okko gurunna biasa tu bawa kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa kaluku angka makada beri malun rai atina untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangi pak disanganna anak-anak mak guri weddingin na pakki guna maiga pada lona kelukui mega gunana angka santan na weddi yaki bo agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make ga wedding serekom mangi iro ternyata nareko ibawangi kaluku guranna menceditoi gurong ri anak na makadana tenapodo iko nak matu maki guno kuku tawe magi bawangi golla gare nasaba nareko bawangi golla serekom mangi weddingi maceni itu anak ita mama guru mengaji aja anak angke ria sujuma ai de sinalo baja
angga sila osso minggu aide sinalo osso sini serekombangi macam ni cening atin na anak elo mak guru bahkan makukuing kata biasa bawa buka biasa aku tanam makada magi. Hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah. Lau nikmai nari paraka tanra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasan napung Allah subhanahu wa ta'ala asaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na weringi adisingang umuruk malampe gangkan na yulesi pajok-kajok ajeta untuk pasilin narengi perintah na pang Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi angkay okon rangiwi na yaw melo ulampe ngangi ilan na kesempatan mak baraka pak bue tentang sikdi kebiasaan yarega sikdi ada ia merepa jama idi ia komelo imalapa tawe ataukah purai malapa tawe ia komelo imalapa tawe itu ia biasa nonri marwa tawe ia tu pasai tokoi pak baluk-baluk ia tu sia ku purai malapa tawe ia nonri marwa tawe ia naritu okoi kui buruk nato matita ia sengi maziareki buruk na ia namelo rampeng ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkatu makukoi sik dipahang ya rega anggapan makadana detu nangka na perintangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iaitu masyarakat buruk narik kupure malepat tawe jadi ekong kata podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elaisengi maka biasa ni de nang katalo syaraki buruk na yaro tomatata yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur betongan napura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi ini umat naririolor untuk masyarakat buruk jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat anak untuk masyarakat buruk neki mancai pakutana nareko ibu kai penjelasan na iroha desa na nabita ilolongan makadana agar pas seberanna irotue natyangi nabita sallallahu alaihi wasallam tawilo masyarakat buruk gangkana lailolongan jawabanna iro hadis Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana Nabi tak natyangi iro tawir yolo masyarakat buruk nasaba madododomo pikasi tepena nak kita urangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ajak kamanaha iro kebiasaan namarioloi depa napahang ya sengi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawir yolo ya naritu narikomelo milo doang okoi batue milo doang melo milo aga-aga okoi patungi ya sengi berhala milo doang gangkan na iya na kitori na bitta makada ajak mulo masyarakat buruk watak lo masyarakat buruk nasabak rewak kam masih itu kebiasaanmu gangkan na metta rimun ripuran na puade ro Nabi sallallahu alaihi wasallam na patteru iha desa na makadana fazuruha
makukui na sabab makanja ni pahamam muriaseng agama selang makanja ni tepak mulori pang Allah Subhanahu wa taala maka lau mana ko masyaraki buruk. Jadi ia tu syaraki buruk na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam. Na jadi pakuta na risisi tak makuku pak makada ekasiaga ki lo masyaraki buruk. Ibu-ibu ekasiaga ki lo masyaraki buruk ilal nasi taungi. Kedua pura malep ramalama tu lauki pura malep raja-raja biasa tu ki lo. Angkat biasa lo masyaraki buruk iko pura napak buting anak nah. Biasa kada lo musapa yang buk mukur kasih angke kubulu magi nasaba permetoi na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu mi ipah apa buk makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukan irwat untuk telau masyarakat buruk betongan nada bebas asoswaga melo kilo masyarakat buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi lauki masyarakat buruk nasabak mega tau makoko pa iya koi pura ni kasih ilmu mak tomatanna pura ni ilmu mak keluarga na una lupa ini kasih siarewi na lupa ini lo milo doang ni gangkana biasa ni tak kelupa idi lapong anak-anak merimonri makukue ya na tuampe Nabi tak sallallahu alaihi wasallam digagawat tu na tentukan maka dalau ke masyarakat buruk iyo tuhe meloki lau elena wat dimmato meloki lau tengah sona wat dimmato melok leri areweng wat dimmato wani tengah bani wat dimmato ya kami ko tengah bani we aja mesa sete makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai degaga wattunna na yakia khusus ilalanna iye narekopur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungan ni ilalanna syarah Buhari makadana iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nareko malappa itawe nareko loi malappa liang itu lalanginola makoto propemang nareko lisi pole malappa liatoy lalanginola aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pasabaran Nabi ta sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoy nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor sidinna ayyada'wa li ahli kuburihima nole Nabi ta sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na to matewe napa nilo doang iro to matina iya na pasabaran ne ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyariki buruk narek kupura ki malappa narekong kapodangi makadana deji ga itu perintah Nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita nah sebab magi Nabi ta ikolo malappa lihat tu lalanginola pasabari nilo doang mana kasih sinin na iro to matiwe makoto propemang lisui lihat tu sinola nola si pengang ero yolo na ki buruk lainnya napa nilo doang iro to matiwe Nabi tak lagi ro masyarakat buruk nilo doang iro to matina nomor dua na nasa andre guru tak okolalana kita makadana pasabarna iro Nabi tak sallallahu alaihi wasallam langi nola jokka liato nola lisu nomor dua na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake okoto pakere iya na biasa di narekong kanana mendek ribola tak biasa tu yelek di tak 2 sebu tak 5 sebu poli ke gimana ngiro guruang
polir Nabi tak sallallahu alaihi wasallam. Jadi ternyata iro na pigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agama ta. Ia mi biasa makuki anak rimonri nulle termasuk matan rela dan di sekolah na matan rela dan ipak di sengena biasa ni kasih na pasala iro agaga na pigo itu motor yolo ta. Silina tama-tama labiku andrangi sila surah seleku angke hadere. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatalo tu masyarakat buru angke tu biasa agagi bawah. Agi bawah. Biasa bawa ki cerek to itariwae. Bawa ki botol itariwae. Gangkan nama kadaki biasa ome telo mak boloki buru. Ya kode tapahangi batongan na yasanya mak boloki buru itu napa ketulu-tulu kita weh. Na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buru pure jitu bosi lupui bolokeng matu tomatemu masam mengi matu. Ya ko tangkalinya ada yang makor ai go yang itepat tah denan tamilo mak boloki buru na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo nabi tak sallallahu alaihi wasallam riulo narekuloi kasih siarai ki buru na anak na yaseng Ibrahim maka ia nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe lati ki buru na anak na bulu iro ki buru na anak na yaseng Ibrahim aga alasan Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buru na anak-anak serekom miwedi mata de iro tanana ki buru na anak-anak rap tanana iro ki buru na anak-anak pole okuni di to motata riolo ogi ewe na sabak melo ikasi pratte iya jarana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buru aboloki. Na yaki mancaji pakutan age baca narekot mak boloki buru. Age baca bu. Maka daki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tuli apung makor biasa kafan. Odek toh angka tu perlindungan na bu. Angka perlindungan na pak. Nasabak magi yaitu ya biasa perhatikan tomato ya kuna pak guri apa nama boloki buru dia tu di pak koling mapamula okko ulun na latu ajena napayulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa agak perlolongan na ibu kai ko kita ulolongan ternyata nomor di maka dai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementarmu bolo baca makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan nah epuang tenapodo kasi nasabak baraka na iye wai ubolokange iye tau angke lalan na ki buru tepe belai poli risinin na jai. Yana tu ampai baraka na yasangnya mak boloki buru. Nomor dua na nareko ibolo iroki buru mapamula ulun na letu. Ajena iro tomateta ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu wa barradallahu majja'ahu puang tepat cek ikasi teperingengi kasi siksa na iye tomatoku nannya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor talun na ibasa si makadana waja'al jannata maswahu waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buru ne keluargaku nannya tomatoku bolo sebagai teman-teman surga ikanja papalero guron na tumatoriolota. Jadi rugilah orang nareko idi tori monri de tamelolo masyarakat buru. Sinin na tama-tama labiku andrangi sila suruh seleku angke hadere. Makoto propaimang
biasa to ang kaibawa tu selain nawai nareko toloma syariki buru ia naritu bunga agangkan na biasa teh makadata berbunga aga pas seberanna angka mana ternyata landasan na poleri nabitta angka nang kasih di waktu iaro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na dua ki buruk sahabat na gangkan na leppangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukur riolo ki buruk na podangi sahabat makadana sahabatku alku dua pelapako rumah gangkan na mala iro sahabat dua pelako rumah na pacukengi okoro ya na ki burukna sahabat dua makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro pelapako romai tataro yare ga tapacukong okoro na ki buruk makadai Nabi ta sallallahu alaihi wasallam waktu taon nangi lalu ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala makadana Muhammad isisay tu sahabat mo kay duwe ki buru ewe Muhammad isisay tu duwe sahabat mo kay ilalan na ki buru ewe makutani sahabat yang makadana suruna Allah ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na ises sa ilal na ki buruk maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dito na maraja dosana maringam mi dosana aga dosana ki buruk pertama maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor sayyidina iya dosahana sahabat tak pamulangi nasabak mapuji mak beli belai ulian napau okori timorang lihat to napau okori watange napuji mi tetai si salah gangkan isis saya ku ilalaki burukna ki buruk kedua nasan Nabi ta sallallahu alaihi wasallam nalenga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka dadi tuna maraja sisana aga sisana nasaba ia ko purai temi de nama kanja cara nama bisa pak tangkalinga madeceng pak ternyata ia ko purai ki temi dari kota mak bisa pale na de nama kanja cara tak mak bisa isi samupi apalagi na nareko ya igati maniero agagata iro dosana ro jadi gangkana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam na perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekomang iya tu pala pakaromai nilodoangan iya tu tomatiwi gangka marakko iya tu pala pakaromai na iring yang kang pasesana iya tau angke ilalan naki buruk gangkana menre itu motatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya hak desa nang kalinga kerebana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam melo iparate iyo kubulo gangkana biasa di mala bunga pandang aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma okubulo makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi pak nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na melo na jama to motoriro tak kasih melo mana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na siumpu si bawa agamai batongan na aga ipatan rewi iro ada ina agamai melo na iro agamai nomor sikinapa ada batongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada nah sebangka tu biasa tu pahangi risisi tak makadana ai di na cocok ko di na mapakwa tu mapoko panajaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipan nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasaan tak
macu mi okko agamai tania agamai macu okko ri ada gangkana makade pengulutta Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasya'uma agbatonganna ternyata iro pengulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napujila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka de bahasa Indonesianya simbol aga betongan na simbol perillo doangang naikia de ini ibaca pada nenong iro pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru de ini baca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru na sabak Nabi tak sallallahu alaihi wasallam purna paratte ima pakwaro na yakia na patarwi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkarut tasya'uma na cacelad Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ia tau si mata itu angkai mapi mali dia togago ko bule biasa mapi mali dia togaga alhamdulillah ko di itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu mapemali anu di na ding ijamah narek ku ijamah biasa ki macila kana satawi biasa makadai meloi pak buti jero apung meloi pak buti ngana mo salasa magamo kira-kira iya rotangata aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira ana aso araba ajak mujamah soraba magi kebetulan yang nasa biasa mati lah tu mukur nakam maci cilaka betul na ya ada kebetulan itu betul na diga kehubungan na nareko ijame nasa toy biasa ke micilaka iya na natian Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riase pemali ya sangnya tapaul makoi contoh na upai biasa tu di riolo tomato tak kasih nareko mapamula melo ina pengaji anakna oko gurunna biasa tu bawa kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa keluku angka makada beri malun rai atina untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangiir pak disangan na anak mak guri weddingin na paki guna maigah pada lona kelukui mega gunana angka santan na weddi yaki bo agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make gawedding serekom mangi iero ternyata nareko ibawangi kalu kuguranna menceditoi ak gurong ri anak na makadana tenapodo iko nak matu maki guno kuku tawe magi bawangi gol lagare nasaba nareko ibawangi golla serekom mangi weddingi macen-cening itu anak ita mama guru mengaji aja anak angke ria sujuma ai de sinalo baja angka silo seminggu ai de sinalo sini serekom mangi macen-cening atinna anak elo mak guru bakal makukuing keto biasa bawa buka biasa aku tanam makada magi hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah lau nikmai nari paraka tanra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasan napung Allah subhanahu wa ta'ala asaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na werengi adisingang umuruk malampe gangkan na yulesi pajok-kajok kay ajeta untuk pasilin narengi perintah na pong Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi angkay okon rangiwi na yaw meloe ulampe ngangi ilan na ya kesempatan mak baraka pak bue tentang siddi kebiasaan ya rega siddi ada ia merepa jama idi ia komelo imal lepak tawe ataukah purai mal lepak tawe
Ya komelo imal lepak tau itu ia biasa nonri marwa towe ia tu pasai tokoi pak baluk-baluk ia tu sia kupure mal lepak towe ia nonri marwa towe ia naritu okoi kui buruk na tomateta ya sengi maziareki buruk. Nah iya namelo orang pengen ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkat tu makukoi si dipahang ya rega anggapan makadana detu nangka na perintangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ia tu masyariki buruk narik kupure malepat tawe. Jadi akong katau podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elaisengi maka biasa ni de nang katalau siareki buruk na yaro tomatota yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur. Betongan napura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi ini umat naririolor untuk masyarakat buruk. Jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat anak untuk masyarakat buruk. Neki mancaji pakutana nariko ibu kai penjelasan na iroha desa na Nabi tak ilolongan makadana agar pas sabarana irotue natangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tawilo masyarakat buruk gangkana lailolongan jawabanna iro hadis na Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana Nabi tak natangi iro tawir yolo masyarakat buruk nasaba madododomo pikasi tepe nak kita urangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ajak kamanaha iro kebiasaan namarioloi depa napahang ya sangi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawir yolo ya naritu narikomelo i millo doang okoi batue millo doang melo i millau aga-aga okoi patungi ya sengi berhala millo doang gangkan na iya na kitori na bitta maka da ajak mulo masyarakat buruk watak lo masyarakat buruk nasaba rewak kam masih itu kebiasaanmu gangkan na metta rimun ripuran na puade ro na bitta sallallahu alaihi wasallam na patteru iya desa na makadana fazuruha makukui nasabak makanja ni pahamam muriasengi agama selang makanja ni tepak mulori pang Allah subhanahu wa ta'ala maka lau mana ko masyarakat buruk jadi ia tu masyarakat buruk na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na mencari pakutan dari sisi tak makuku pak makada ekasiaga ki lo masyarakat buruk ibu-ibu kasih lo masyarakat bur ilal nasi taungi kedua pura malep ramalama tu lauki pura malep raja-raja biasa tau ki lo angkat to biasa lo masyarakat bur iko pura napak buting anak biasa kada lo musapa yang buk mukur kasih angket kubulu magi nasaba purmetoi na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu mi ipah pak bu makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukan ia waktu untuk telau masyarakat buruk betongan nada bebas asoswaga melo kilo masyarakat buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi
lauki masyariki buruk na sabab mega tau makoko pa iya koi pura ni kasih ilm mak tomatonna pura ni ilm mak keluarga na una lupa ini kasih siarewi na lupa ini lo doang ni gangkana biasa ni tak kalupa idi lapong anak-anak merimondri makukue yana to ampe nabi ta sallallahu alaihi wasallam digaga wattu na tentukan maka dalau ko masyariki buruk iya wattu meloki lau elena wat dimmato meloki lau tengah sona wat dimmato melok leri areweng wat dimmato wani tengah bani wat dimmato ya kami ko tengah bani we aja mesa sete makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai degaga wattunna na iya kia khusus ilalanna iye narek kupur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya nabi ta sallallahu alaihi wasallam narek ko malappa itawe narek ko loy malappa liang itu lalanginola makoto pro paimang narek ko lisi pole malappa liat toy lalanginola aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pas sabaran Nabi ta sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liat toi nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor sidinna ayyada'uwa li ahli kuburihima nole Nabi ta sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na to matewe napa nilo doang iro tomatina iya napa sabaran nih ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyariki buruk narek kupura ki malappa narek kong kapodangi makadana deji ga itu perintah nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita nah sebab magi nabi ta ikolo malappa lihat tu lalanginola pas sabari nilo doang mana kasih sinin na iro tomatiwe makoto propemang lisui lihat tu sinola nola si pengang ereyolo na ki buruk laingi napanilo doang iro tomatiwi nabi tak lagi ro masyariki guru nilo doang iro tomatina nomor dua na nasa andre guru tak okulala na kita makadana pasabarna iro nabi tak sallallahu alaihi wasallam langi nola jokka leto nola lisu nomor dua na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya nabi tak sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake okoto pakiri iya na biasa di narekong kanana mendek ribolata biasa tu yelek di tak 2 sebu tak 5 sebu poli ke gimana ngiro guruang poli Nabi tak sallallahu alaihi wasallam jadi ternyata iro napigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agama ta iya mi biasa makuki anak rimondri nulle termasuk matan rela dan di sekolahna matan rela dan ipak disengena biasa nih kasih na pasala iro agaga napigo itu motor yolo ta Sidina tama-tama labiku andrangi sila surah seleku angke hadere. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatalo tu masyaraki buru angke tu biasa agagi bawah. Agi bawah. Biasa bawa ki cerek to itariwae. Bawa ki botol itariwae. Gangkana makadaki biasa ome telomak boloki buruk ya kode tapahangi batongan na yasanya mak boloki buru itu napa ketulu-tulu kita na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buru pure jitu bosi lopoy bolokeng matu tomatemu masemengi matu ya kotangkalinya ada yang makor ai go yang itepat tah denan tamilo mak boloki buru na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo nabi tak sallallahu alaihi wasallam riolo narekuloi kasih siarai buru na anak na yasengnya Ibrahim maka ia nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe
Latu ki buruk na anak na bolo iro ki buruk na anak na ya sengi Ibrahim aga alasan Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buruk na anak na serekom miwadi mata de iro tanana ki buruk na anak na rap tanana iro ki buruk na anak na pole okuni di to motata riolo ogi ewe na sabab melo ikasi pratte iya jarana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buruk aboloki. Na ya ke mancaji pakutan age baca narikot mak boroki buruk. Age baca bu. Maka daki aja muroji-roji ke si apung aja empat katulu-tulu li apung makor biasa kafan. Odek toh angka tu perlindungan na bu. Angka perlindungan na pak. Na sabab magi yaitu ya biasa perhatikan tomatata ya kuna pak guri apo nama boloki buruk dia tu ne di pak koling mapamula okko ulun na latu ajena na payulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa aga perlolongan na ibu kai ko kita ulolongan ternyata nomor sidi maka dai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementarmu bolo baca makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan nah epuang tenapodo kasi nasabak baraka na iye wai ubolo kange iye tau angke lalan na ki buru tepe belai poli risinin na jai yana tu ampai baraka na yasange mak bolo ki buru nomor dua na nareko ibolo iro ki buru mapamula ulun na letu ajena iro to mateta ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomataku nannya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor talun na ibasi makadana waja'alhu jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buruk ne keluarga ku nannya tomataku bolo sebagai teman-teman surga kanja papalero gurun na tumatoriolota jadi rugilah orang nareko idi torimon riede tame lalo masyaraki buru sinin na tomatomala biku andrangi sila suruh seleku angke hadere makoto propaimang biasa to ang kaiba watu salaingan na way nareko tolo masyaraki buru iya naritu bunga gangkan na biasa teh maka data berbunga aga pas seberanna angka mana ternyata landasan na poleri nabitta angka nang kasih di waktu iro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na dua ki buruk sahabat na gangkan na lepangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukur riolo ki buruk napodangi sahabat makadana sahabatku alku dua pelapako rumah gangkan na mala iro sahabat dua pelako rumah na pacukengi okoro ya sikna ki burukna sahabat dua makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro palapako romai tataro yare ga tapacukong okoro sikna ki buruk maka dai Nabi tak sallallahu alaihi wasallam waktu tak onang lalu ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala maka dana Muhammad isis itu sahabat mo kue dua ki buruk Muhammad isis itu dua sahabat mo kue ilalan ki buruk makutane sahabat yang maka dana suruna Allah Ta'ala aga pasis sana dosa aga purna pigau na ises sa ilal na ki buruk maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dia tu na maraja dosana maringam mi dosana
aga dosa na ki buruk pertama maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor sayyidina iya dosahana sahabat tak pamulangi we nasaba mapuji mak beli belai ulian na pau okori timurange lihat to na pau okori watange na puji mi tetai si salah-salah gangkan isi saya ku ilalaki burukna. Ki buruk kedua nasan Nabi sallallahu alaihi wasallam nalinga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka dadi tuna maraja sisana aga sisana nasaba iya ko purai temi di nama kanja cara nama bisa Pak tangkalinga madeceni Pak ternyata iya ko purai ki temi dari kota mak bisa pale nadina makanja cerata mak bisa isi semupi apalagi nanareko ya igati maniero agagata iro dosana ro jadi gangkana Nabi sallallahu alaihi wasallam perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekwamang iya tu pala pakaromai nilodoangang iya tu tomatiwi gangka marako iya tu pala pakaromai na iring yang kang pasesana iya tau angka ilala naki burue gangka na menre itu matatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya hak desa nang kalinga karebana Nabi sallallahu alaihi wasallam melo iparate iyo kubulo gangkana biasa di mala bunga pandang aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma okubulo makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi Pak nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na meloi na jama to motoriro tak kasih melomana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na siumpu si bawa agamai batongan na aga ipatanriwi iro ada ina agamai melo na iro agamay nomor si tinapa ada batongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamay ilalanna na di pigaga ada na sabangka to biasa tu pahangi risisi tak makadana ay di na cocok ko di na mapakwa tu mapako pa na jaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipa nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasata macu mi okko agama tania agama macu okko ri ada gangkana makade penguluta Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasyauma agbatonganna ternyata iro penguluta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napujila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka de bahasa Indonesianya simbol aga betongan na simbol perilo doangan naikia de ini ibaca pada nendo ngairo pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru de ini baca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru nasaba Nabi sallallahu alaihi wasallam purna parate ima pakwaro na yakia na patarwi Nabi sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkarut tasyauma na cacelad Nabi sallallahu alaihi wasallam iya tau si mata itu angkai mapimali dia togago ko bule biasa mapimali dia togaga alhamdulillah ko di itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu mapemali anu di na ding ijamah nareku ijamah biasa ki macila kana satawi biasa makadai meloi Pak Buti jero apung meloi Pak Buti ngana mo salasa magamo kira-kira iya ro tangata aso salasa iya aja malasai matu meloi Pak Buti meloi macira ana aso araba ajak mujamah soraba magi
kebetulan nasa biasa mati lah tu mukur nakam maci cilaka betul na ya ada kebetulan itu betul na digaga hubungan na narekko ijame nasa toy biasa ke mi cilaka iya na natian nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riasep pemali ya sangnya tapaul makoi contoh na upay biasa tu di riolo tomatot kasih narekko mapamula melo ina pengaji anak na oko gurunna biasa tu bawai kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa kaluku angka makada beri malunrai atina untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangiiro pak disanganna anak-anak mak guri weddingin na pakki guna maigah pada lona kelukui mega gunana angka santan na weddi yaki buah agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make gawedding serekom mangiiro ternyata nareko ibawangi kaluku guranna menceditoi ak gurong ri anak na makadana tanna podo iko nak matu maki guno kuku tawe magi bawangi golla gare nasaba nareko bawangi golla serekom mangi weddingi macenni itu anak ita mama guru mangaji aja anak angke ria sujumai ai de sinalo baja angka sila osso minggu ai de sinalo osso sini serekom mangi maceni atinna anak elo mak guru bakal makukuing kato biasa bawa buka biasa aku tanam makada magi hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah lau nikmai nari paraka tanra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasan napung Allah subhanahu wa ta'ala Asaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na werengi adisingang umuruk malampe gangkan na yulesi pajok kay ajeta untuk pasilin na rengi perintah na pang Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi ang kay okon rangiwi Naya melo ulampe ngangi ilan naya kesempatan mak baraka pak bue tentang siddi kebiasaan ya rega siddi ada ia merepa jama idi ia komelo imal lepak tawe ataukah purai malepak tawe ya komelo imal lepak tau itu ia biasa nonri marwa towe ia tu pasai tokui pak baluk ia tu sia kupure mal lepak tawe ia nonri marwa towe ia naritu okoi kui buruk na tomateta ya sengi maziareki buruk na iya na kesempatan semua baraka ewe nasaba ang katu makukuisi dipahang yare ga anggapan makadana ditu nangka na perintangi Nabi ta sallallahu alaihi wasallam yaitu masyariki buruk narik kupure malepak tawe jadi ekong kata podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elaisengi maka biasa ni de nang katalo siareki buruk na yaro tomatota yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur betongan napura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi ini umat naririolor untuk masyarakat buruk jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat anak untuk masyarakat buruk
neki mancaji pakutana nareko ibukai penjelasan na iro hak desa na nabita ilolongan makadana agar pas seberanna iro watue natangi nabita sallallahu alaihi wasallam tawilo masyariki buruk gangkana lailolongangi jawabanna iro hak desa na nabita sallallahu alaihi wasallam makadana nabita natyangi iro tawir yolo masyaraki buru nasaba madodododomo pikasi tepe nakitaurangi nabita sallallahu alaihi wasallam ajak kamanaha iro kebiasaan namarioloi depa napahangi sangi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawir yolo ya naritu nariko milo i milo doang okoy batuay milo doang melo i milo aga-aga okoy patungi ya sangi berhala milo doang gangkan na iya na nakitori na bita makada ajak mulo masyariki buru watek lo masyariki buru nasabak rewakam masih itu kebiasaanmu gangkan na rimun ripuran na puade ro nabita sallallahu alaihi wasallam na patteru iha desa na makadana fazuruha makukui na sabak makanja ni pahamam muriasangi agama selang makanja ni tepak mulori pang Allah subhanahu wa ta'ala maka lau mana ko masyariki buruk jadi ia tu syariki buruk na perintah nabita sallallahu alaihi wasallam nawan jadi pakutan risisi tak makuku pak makada ekasiaga kilo masyariki buruk ibu-ibu ekasiaga kilo masyariki buruk ilal nasi taungi kedua pura malep ramalama tu ilauki pura malep raja-raja biasa tu kilo angkat tu biasa lo masyariki buruk iko pura napak buting anak biasa kada lo musapa yang buk mukur kasih angke kubulu magi nasaba permetoi na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu mi ipah pak bu makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukangi ia waktu untuk telau masyariki buruk betongan nada bebas asoswaga melo kilo masyariki buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi lauki masyariki buruk nasabak mega tau makoko pa iya koi pura ni kasih ilmu mak tomatanna pura ni ilmu mak keluarga na una lupa ini kasih siaraiwi na lupa ini lo milo doang ni gangkana biasa ni tak kelupa idi lapong anak-anak merimonri makukue yana tu ampe Nabi ta sallallahu alaihi wasallam digagawat tu natentukan maka dalau ke masyarakat buru iyo tuhe meloki lau elena wat dimmato meloki lau tengah sona wat dimmato melok leri areweng wat dimmato wani tengah bani wat dimmato ya kami ko tengah bani we aja mesa sete makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai degaga wattunna na iya kia khusus ilalanna iye narekupur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya Nabi ta sallallahu alaihi wasallama nareko malappa itawe nareko loi malappa liang itu lalangi nolah makoto pro paimang nareko lisi pole malappa liatoi lalangi nolah aga pas sabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pas sabaran Nabi ta sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoi nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor si dinna ayyada'uwa li ahli kuburihima
nole nabi ta sallallahu alaihi wasallam iro yolo na ki buruk na to matewe napa nillo doang iro to matina. Iya na pasabaran ne ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyariki buruk narek kupura ki malappa narek kong kapodangi makadana deji ga itu perintah nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita na sabak magi nabi ta ikolo malappa lihat tu lalanginola pas sabari nillo doang mana kasi sinin na iro to matiwi makoto propemang lisui lihat tu sinola nola si pengang ero yulo na ki buruk laingi napa nillo doang iro to matiwi nabi ta lagi ro masyariki buruk nillo doang iro to matina nomor 2 na nasa andre gurut ta okulalana kita makadana pasabarna iro nabi ta sallallahu alaihi wasallam langi nola jokka leto nola lisu nomor 2 na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya nabi ta sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake ukuto pakiri iya na biasa di narekong kanana mendek ribolata biasa tu yele di tak 2 sebu tak 5 sebu poli kegimana ngiro guruang poli nabi tak sallallahu alaihi wasallam. Jadi ternyata iro napigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agamata iya mi biasa makuki anak rimon rie nulle termasuk matan rela dan di sekolahna matan rela dan pak disengena biasa nih kasih na pasala iro agaga napigo itu motor yolo tah silina toma-toma labiku andrangi sila surah seleku angke hadere makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatelo tu masyaraki buru angke tu biasa agagi bawah biasa bawa ki cerek to itariwae bawa ki botol itariwae gangkanna makadaki biasa ome telomak boloki buruk ya kode tapahangi batongan ya senge mak boloki buru itu napa ketulu-tulu kita na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buru pure jitu bosi lupu bolokeng matu tomatemu masemengi matu ya kotang kalinya ada yang makor ai goyang itepat tah denan tamelo mak boloki buru na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo nabi ta sallallahu alaihi wasallam riolo narekuloi kasih siarai ki buru na anak na yaseng Ibrahim maka ia nabi ta sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe lati ki buru na anak na bolo iro ki buru na anak na yaseng Ibrahim aga alasan nabi ta sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buru na anak serekom miwadi mata de iro tanana ki buru na anak rap tanana iro ki buru na anak pole okuni di tomo tata riolo ogi ewe na sabak melo ikasi pratte iya jarana nabi ta sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buru boloki na yake mancaji pakutan age baca narekot mak boroki buru age baca bu makadaki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tuli apung makor biasa kafan odek toh angka tu perlindungan na bu angka perlindungan na pak nasabak magi yaitu ya biasa perhatikan tomatata ya kuna pak guri apun mak boloki buru dia tu ne dipakoli-koling mapamula okko ulunna lattu ajena napayulangi si mapamula ulunna okko ajena mapamula ulunna lattu ajena bikatalu biasa aga perlodongan na ibu kai ko kita ulolongan ni ternyata nomor siddi makadai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulunna lettu li ajena sementarmu bolo bace makadana sakkalallahu syarrahu aga betongenna ipuang
tannapodo kasi nasabak baraka na iye way ubolokange iye tau angke ilalan na ki buru tepe belai poli risinin na jai. Yan tu ampai baraka na yasang mak bolo ki buru. Nomor dua na nareko ibolo iero ki buru mapamula ulun na letu. Aje na iero tomatita ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu wa barradallahu majja'ahu wa barradallahu majja'ahu. Puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomatoku nannya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor telu na ibasa si makadana waja'alhu jannata maswahu waja'al jannata maswahu waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buru ne keluargaku nannya tomatoku bolo sebagai teman-teman surga kanja papalero guron na tumatoriolota. Jadi rugilah orang nareko idi tori monrie de tame lalo masyaraki buru. Sinin na tomatomala biku andrangi sila suru selaku angke hadere. Makoto propaimang biasa to ang kaiba watu salaingan na way nareko tolo masyaraki buru iya naritu bunga. Gangkan na biasa teh makadata berbunga aga pas seberanna angka mana ternyata landasan na poleri nabitta angka nang kasih di waktu iaro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na dua ki buruk sahabat na gangkan na lepangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukur riolo ki buruk napodangi sahabat makadana sahabatku alku dua pelapako rumah gangkan na mala iro sahabat dua pelako rumah na pacukengi okoro ya na ki burukna sahabat dua makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro palapako romai tataro yare ga tapacukong okorese na ki buru makadai Nabi ta sallallahu alaihi wasallam watut taon nangi lalui ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala makadana Muhammad isisay tu sahabat mo kay duwe ki buru Muhammad isisay tu duwe sahabat mo kay ilalan na ki buru makutani sahabat yang makadana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na ises sa ilal na ki buru maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dito na maraja dosana maringam mi dosana aga dosana ki buru pertama maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor sayyidina iya dosahana sahabat tak pamulangi nasabak mapuji mak beli belai ulian napau okori timorang lihat to napau okori watange napuji mi tetai si salah gangkan isis saya ku ilalaki burukna ki buruk kedua nasan Nabi ta sallallahu alaihi wasallam nalenga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka di tuna maraja sisana aga sisana nasaba iya ko purai temi de nama kanja cara nama bisa pak tangkalinga madece nih pak ternyata iya ko purai ki temi dari kota mak bisa pale na de nama kanja cara tak mak bisa isi samupi apalagi na nareko ya igati maniero agagata iro dosana ro jadi gangkana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam perintangi sahabat makada ala ko palapaka Roma serekomangi iya tu palapaka Roma nilodoangang iya tu tomatewi gangka marakko iya tu palapaka Roma na iring yang kang pasesana iya tau angke ilala na ki buru gangkana menre itu motatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya hak desa nang kalinga kerebana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam melo iprate iyo kubulo gangkana biasa di mala bunga pandang
aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma okko buloy makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi pa nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na meloi na jama tu motoriro tak kasih melomana na patading na ya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata ia mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na siumpu si bawa agamai betongan na aga ipatan rewi iro ada ina agamai melo na iro agamai nomor dinapa ada betongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada nah sebangka tu biasa tu pahangi di sisi tak makadana ai di na cocok ko di na mapakwa tu mapoko panajaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipan nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasaan macu mi okko agama tania agama macu okko ri ada gangkana makade pengulutta Abu Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasyaumah agbatonganna ternyata iro pengulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napojila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka de bahasa Indonesia nya simbol aga betongan na simbol perilo doangan naikia de ini ibaca pada nenong ero pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru de ini baca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru nasaba nabi tak sallallahu alaihi wasallam purna parate ima pakwaro na yakia na paterwi nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkarut tasyauma na cacelad nabi tak sallallahu alaihi wasallam ia tau si mata itu angkai mapi mali dia togago ko bule biasa mapi mali dia togaga alhamdulillah ko di itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu mapemali anu dina ding ijamah nareku ijamah biasa ki macila kana satawi biasa makadai meloi pak buti jero apungui meloi pak buti anak mu salasa magamu kira-kira iya rotangata aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira anak aso araba ajak mujamah soraba magi kebetulan nasa biasa mati lah tu mukur nakam maci cilaka betul na ya ada kebetulan itu betul na diga hubungan na nareko ijame nasa toy biasa ke micilaka iya na natian nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riase pemali ya sangnya tapaul makoi contoh na upay biasa tu di riolo tomatot tak kasih nareko mapamula melo ina pengaji anakna oko gurunna biasa tu bawa kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa kaluku angka makada beri malun rai atina untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangi pak disanganna anak-anak mak guri weddingin na pakki guna maiga pada lona kaluku mega gunana angka santan na weddi yaki bo agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make gawding sarekom mangi iero ternyata nareko ibawangi kaluku guranna menceditoi ak gurong ri anak na makadana tenapodo iko nak matu maki guno kuku tawe magi bawangi golla gare nasaba nareko ibawangi golla serekom mangi weddingi maceni-cening itu anak ita mama guru mengaji aja anak angke ria sujuma ai de sinalo baja
angga sila osso minggu aide sinala osso sining serekom bangi macam ni cening atin na anak elo mak guru bahkan makukuing kata biasa bawa buka biasa aku tanam makada magi. Hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah. Lau nikmai nari paraka tanra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasan napung Allah subhanahu wa ta'ala nasaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na weringi adisingang umuruk malampe gangkan na yulesi pajok-kajok ajeta untuk pasilin narengi perintah na pang Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi angkay okon rangiwi na yaw meloe ulampe ngangi ilan na ya kesempatan mak baraka pak bue tentang siddi kebiasaan yarega siddi ada ia merepa jama idi ia komelo imalapa tawe ataukah purai malapa tawe ia komelo imalapa tawe itu ia biasa nonri marwa tawe ia tu pasai tokui pak baluk-baluk ia tu sia ku purai malapa tawe ia nonri marwatowe ia naritu okoi kui buruk nato mateta ia sengi maziareki buruk na ia namelo rampeng ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkatu makukoi si dipahang ya rega anggapan makadana Ditu nangka na perintangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iaitu masyarakat buruk narik kupure malepat tawe. Jadi akong kataw podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elaisengi maka biasa ni de nang katalo syareki buruk na yaro tomatata yarga keluarga ta. Aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur. Betongan napura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi ini umat naririolor untuk masyarakat buruk. Jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat anak untuk masyarakat buruk. Neki mencari pakutana nariko ibu kai penjelasan na iroha desa na Nabi tak ilolongan makadana agar pas sebenarnya irotue natangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tawilo masyarakat buruk gangkana lailolongan jawabanna iro hadis Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana Nabi tak natangi iro tawir yolo masyarakat buruk nasaba madododomo pikasi tepena nak kita urangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ajak kamanaha iro kebiasaan namarioloi depa napahang ya sengi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawir yolo ya naritu narikomelo i millo doang okoi batue millo doang melo i millau aga-aga okoi patungi ya sengi berhala millo doang gangkan na iya na kitori na bitta maka da ajak mulu masyarakat buruk watak lo masyarakat buruk nasabak rewak kam masih itu kebiasaanmu gangkan na metta rimun ripuran na puade ro Nabi ta sallallahu alaihi wasallam na patru iya desa na makadana fazuruha
makukui na sabab makanja ni pahamam muriasangi agama selang, makanja ni tepak mulori pang Allah Subhanahu wa taala, maka lau mana ko masyaraki buruk. Jadi ia tu syaraki buruk na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam. Na jadi pakutan dari sisi tak makuku pak makada ekasiaga ki lo masyaraki buruk. Ibu-ibu ekasiaga ki lo masyaraki buruk ilal nasi taungi. Kedua, pura malep ramalama tu lo ki pura malep raja-raja biasa tu ki lo. Angkat tu biasa lo masyaraki buruk iko pura napak buting anak nah. Biasa kada lo musapa yang buk mukur kasih angke kubulu magi nasaba permetoi na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu mi ipah apa buk makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukan irwat untuk telau masyarakat buruk betongan nada bebas aswaswaga melo kilo masyarakat buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi lauki masyarakat buruk nasabak mega tau makoko pa iya koi pura ni kasih ilmu mak tomatanna pura ni ilmu mak keluarga na una lupa ini kasih siaraiwi na lupa ini lo milo doang ni gangkana biasa ni tak kalupa idi lapong anak-anak merimonri makukue. Ya na ampe Nabi ta sallallahu alaihi wasallam digagawat tu natentukan maka dalau ke masyarakat buru iyo tuhe. Meloki lau elena wat dimmato, meloki lau tengah sona wat dimmato, melok leri areweng wat dimmato, wani tengah bani wat dimmato. Ya kami ko tengah bani we aja. Mesa sete makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai. Degaga wattunna na iya kia khusus ilalanna iye narekupur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya Nabi ta sallallahu alaihi wasallam nareko malappa itawe nareko loi malappa liang itu lalanginola makoto propemang nareko lisi pole malappa liatoy lalanginola aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pasabaran Nabi ta sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoy nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor sidinna ayyada'uwa li ahli kuburihima nole Nabi ta sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na tomatewe napa nilo doang iro tomatina iya na pasabaran nih ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyariki buruk narek kupura ki malappa narekong kapodangi makadana deji ga itu perintah Nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita nasabak magi Nabi ta ikolo malappa lihat tu lalanginola pasabari nilo doang mana kasih sinin na iro tomatiwe makoto propemang lisui lihat tu sinola nola si pengang ero yulo na ki buruk laingi napanilo doang ang ero tomatiwi Nabi tak lagi ro masyaraki buruk nilo doang ang ero tomatina nomor dua na nasa andre gurut ta okulala na kita makadana pasabaran na ero Nabi tak sallallahu alaihi wasallam langi nola jokka liatoy nola lisu nomor dua na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake okoto pakere iya na biasa di narekong kanana mendek ribolata biasa tu yelek di tak 2 sebu tak 5 sebu poli ke gimana ngiro guruang
polir Nabi tak sallallahu alaihi wasallam. Jadi ternyata iro napigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agama ta. Ia mi biasa makuki anak rimon rie nulle termasuk matan rela dan di sekolahna, matan rela dan ipak di sengena biasa nih kasih na pasala iro agaga napigo itu motor yolo ta. Sidina tama-tama labiku andrangi sila surah seleku angke hadere. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatalo tu masyarakat buru angka tu biasa agagi bawah. Agi bawah. Biasa bawa ki cerek to itariwae. Bawa ki botol itariwae. Gangkan nama kadaki biasa ome telo mak boloki buru. Ya kode tapahangi batongan na yasanya mak boloki buru itu napa ketulu-tulu kita weh. Na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buru pure itu bosi lupuy boloka ngamatu tomatemu masemengi matu. Ya ko tangkalinya ada yang makor ai goyang itepat tah. Denan tamilo mak boloki buru na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo nabi tak sallallahu alaihi wasallam riulo narekuloi kasih siarai ki buru na anak na yaseng Ibrahim maka ia nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe lati ki buru na anak na bulu iro ki buru na anak na yaseng Ibrahim aga alasan Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buru na anak-anak serekom miwedi mata de iro tanana ki buru na anak-anak rap tanana iro ki buru na anak-anak pole okuni di to motata riolo ogi ewe na sabak melo ikasi pratte iya jarana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buru boloki. Nah ya kia mancaji pakutan age baca narikot mak boloki buru. Age baca bu. Maka daki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tuli apung makor biasa kafan. Odek toh angka tu perlindungan na bu. Angka perlindungan na pak. Nah sabak magi yaitu ya biasa perhatikan tomatata ya kuna pak guri apa nama boloki buru dia tu nek dipakoli-koling mapamula okko ulun na latu ajena napayulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa aga perlolongan na ibu kai ko kita ulolongan ternyata nomor sidi maka dai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementarmu bolo bace makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan na epuang tenapodo kasi nasabak baraka na iye wai ubolokange iye tau angke lalan na ki buru tepe belai poli risinin na jai. Yana tu ampai baraka na yasangnya mak boloki buru. Nomor dua na nareko ibolo iroki buru mapamula ulun na letu. Ajena iro tomateta ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomataku nannya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor talun na ibasi makadana waja'alhu jannata maswahu waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buru ne keluargaku nannya tomataku bolo sebagai teman-teman surga ikanja papalero gurun na tumatoriolota jadi rugilah orang nareko idi tori monri de tamelalo masyaraki buru sinin na tomo labiku andrangi sila seleku angke hadere makoto propaimang
biasa to ang kaibawa tu selain nawai nareko toloma syariki buru ia naritu bunga agangkan na biasa te makadata burbunga aga pas seberanna angka mana ternyata landasan na poleri nabitta angka nang kasih di waktu iaro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na dua ki buruk sahabat na gangkan na lepangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukur riolo ki buruk na podangi sahabat makadana sahabatku alku dua pelapako rumah gangkan na mala iro sahabat dua pelako rumah na pacukengi okoro ya na ki buruk na sahabat dua makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro palapako romai tataro yare ga tapacukong okoro na ki buruk makadai Nabi tak sallallahu alaihi wasallam waktu taon nangi lalui ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala makadana Muhammad isis itu sahabat mo kue dua ki buruk ewe Muhammad isis itu dua sahabat mo kue ilalan na ki buruk ewe makutani sahabat yang makadana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na isa sa ilal na ki buruk maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dito na maraja dosana maringam mi dosana aga dosana ki buruk pertama maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor sayyidina iya dosahana sahabat tak pamulangi nasabak mapuji mak beli belai ulian napau okori timorang lihat to napau okori watange napuji mi tetai si salah gangkan isis saya kuila laki burukna ki buruk kedua nasan Nabi sallallahu alaihi wasallam nalenga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka dadi tuna maraja sisana aga sisana nasaba ia ko purai temi de nama kanja cara nama bisa pak tangkelinga madeceng pak ternyata ia ko purai ki temi dari kota mak bisa pale na de nama kanja cara tak mak bisa isi samupi apalagi na nareko ya igati maniero agagata iro dosana ro jadi gangkana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam na perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekwamang iya tu pala pakaromai nilodoangang iya tu tomatiwi gangka marakko iya tu pala pakaromai na iring yang kang pasesana iya tau angka ilala na ki burue gangkana menre itu motatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya desa nang kalinga karebana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam melo iparate iyo kubulo gangkana biasa di mala bunga pandang aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma o kubulo makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi pak nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na melo na jama to motorilo tak kasih melo mana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na sumpu si bawa agamai batongan na aga ipatanrewi iro ada ina agamai melo na iro agamai nomor si dinapa ada batongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada na sebangka tu biasa tu pahangi risisi tak makadana ai di na cocok ko di na mapakwa tu mapoko panajaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipan nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasaan
macu mi okko agamai tania agamai macu okko ri ada gangkana maka dia pengulutta Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasya'uma agbatonganna ternyata iro pengulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napujila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi masennu-sennungang maka dia bahasa Indonesia nya simbol aga betongan na simbol perillo doangan naiki ada ini ibaca pada nenong ero pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru dan ini baca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru na sabak Nabi tak sallallahu alaihi wasallam purna perate ima pakwaro na yakia na paterwi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkarut tasyauma na cacelad Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ia tau si mata itu angkai mapi mali dia togago ko bule biasa mapi mali dia togaga alhamdulillah ko di togaga kegaya sama pemali ya sangnya tu mapemali anu di na ding ijamah narek ku ijamah biasa ki macila kana satawi biasa makadai meloi pak buti jero apung meloi pak buti ngana mo salasa magamo kira-kira iya ro tangata aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira ana aso araba ajak mujamah soraba magi kebetulan nasa biasa mati lah ukur nakam maci cilan na ya ada kebetulan itu tungungan na nareko ijame nasa toy biasa ke micelaka iya na natian Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riase pemali ya sangnya tapaul makoi contoh na upaya biasa tu di riolo tomato tak kasih nareko mapamula melo ina pengaji anakna oko gurunna biasa tu bawa kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa kaluku angka makada beri malun rai atina untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangi pak disanganna anak-anak mak guri weddingin na pakki guna maiga pada lona kelukui mega gunana angka santan na weddi yaki bo agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make gawedding serekom mangi iero ternyata nareko ibawangi kaluku guranna menceditoi ak gurong ri anak na makadana tenapodo iko nak matuk maki guno kuku tawe magi bawangi golla gare nasaba nareko bawangi golla serekom mangi weddingi maceni-cening itu anak ita mama guru mengaji aja anak angkai ria sujuma ai de sinalo baja angka silo minggu ai de sinalo sini serekom mangi maceni-cening atinna anak elo mak guru bahkan makukuing kato biasa bawa buka biasa aku tanam makada magi hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah lau nikmai nari paraka tandra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasan napung Allah subhanahu wa ta'ala nasaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na weringi adisingang umuruk malampe gangkan na yulesi pajok-kajok ajeta untuk pasilin narengi perintah na pang Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi angkay okon rangiwi na yaw meloe ulampe ngangi ilan na ya kesempatan mak baraka pak bue tentang siddi kebiasaan yari ga siddi ada ia merepa jama idi ia komelo imalapa tawe ataukah purai malapa tawe
Ya komelo imal lepak tahu itu ia biasa nonri marwa tawe ia tu pasai tokoi pak baluk-baluk ia tu sia kupure mal lepak tawe ia nonri marwa tawe ia naritu okoi kui buruk nato mateta ya sengi maziareki buruk. Nah iya namelo ramping ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkat tu makukoi si dipahang ya rega anggapan makadana detu nangka na perintangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ia tu masyariki buruk narik kupure malepat tawe. Jadi ekong kata podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elai sengi maka biasa ni de nang katalo syareki buruk na yaro tomatata yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur. Betongan napura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi ini umat naririolor untuk masyarakat buruk. Jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat anak untuk masyarakat buruk. Neki mancari pakutana nariko ibu kai penjelasan na iroha desa na Nabi tak ilolongan makadana agar pas sabarana irotue natangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tawilo masyariki buruk gangkana lailolongan jawabanna iro hadis Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana Nabi tak natangi iro tawir yolo masyariki buruk nasaba madododomo pikasi tepe nak kita urangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ajak kam manaha iero kebiasaan namarioloi depa napahang ya sengi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawiriolo ya naritu narikomelo i millo doang okoi batoi millo doang melo i millau aga-aga okoi patungi ya sengi berhala millo doang gangkan na iya na kitori na bitta maka da ajak mulo masyariki buruk watak lo masyariki buruk nasabak rewak kam masih itu kebiasaanmu gangkan na metta rimun ripuran na puade ro Nabi sallallahu alaihi wasallam na patteru iya desa na makadana fazuruha makukui nasabak makanja ni pahamam muriasengi agama selang makanja ni tepak mulori pang Allah subhanahu wa ta'ala maka lau mana ko masyariki buruk jadi ia tu syariki buruk na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na jadi pakuta na risisi tak makuku pak makada ekasiaga kilo masyariki buruk ibu-ibu kasih lo masyarakat bur ilal nasi taungi kedua pura malep ramalama tu lauki pura malep raja-raja biasa tu kilo angkat tu biasa lo masyarakat bur iko pura napak buting anak biasa kada lo musapa yang buk mukur kasih angket kubulu magi nasaba permetoi na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu mi ipah pak bu makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukan ia waktu untuk telau masyarakat buruk betongan nada bebas asoswaga melo kilo masyarakat buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi
lauki masyariki buruk. Nah sebab mak mega tau makoko pa iya koi pura ni kasih ilm mak tomotonna pura ni ilm mak keluarga na una lupa ini kasih siarewi na lupa ini lo milo doang ni gangkana biasa ni tak lupa idi lapong anak-anak merimonri makukue ya na tuampe Nabi ta sallallahu alaihi wasallam digaga waktu na tentukan maka dalau ko masyariki buruk iyo tuhe meloki lau elena wat dimmato meloki lau tengah sona wat dimmato melok leri areweng wat dimmato wani tengah bani wat dimmato ya kami ko tengah bani we aja mesa sete makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai dega ga watunna na iya kia khusus ilalanna iye narekupur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya Nabi ta sallallahu alaihi wasallam narekko malappa itawe narekko loi malappa liang itu lalanginola makoto propaiman narekko lisi pole malappa liatoy lalanginola aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pasabaran Nabi ta sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoy nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor sidinna ayyada'uwa li ahli kuburihima nole Nabi ta sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na tomatewe napa nilo doang iro tomatina iya na pasabaran ne ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyariki buruk narek kupura ki malappa narek kong kapodangi makadana deji ga itu perintah Nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita nah sebab magi Nabi ta ikolo malappa lihat tu lalanginola pasabari nilo doang mana kasih sinin na iro tomatiwe makoto propemang lisui lihat tu sinola nola si pengang ero yolo na ki buruk lainnya napa nilo doang iro tomatiwe Nabi tak lagi ro masyariki buruk nilo doang iro tomatina nomor dua na nasa andre gurut tak okulalana kita makadana pasabarna iro Nabi tak sallallahu alaihi wasallam langi nola jokka liato nola lisu nomor dua na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake ukoto pakere iya na biasa di narekong kanana mendek ribolata biasa tu yelek di tak 2 sebu tak 5 sebu poli ke kemana ngiro guruang poli Nabi tak sallallahu alaihi wasallam jadi ternyata iro na pigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalan na agama ta iya mi biasa makuki anak rimonrie nulle termasuk matan rela di sekolah na matan rela dan ipak disengena biasa nih kasih na pasala iro agaga na pigo itu motor yolo ta Silina toma-toma labiku andrangi sila surah seleku angke hadere. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatalo tu masyaraki buru angke tu biasa agagi bawah. Agi bawah biasa bawa ki cerek to itariwae bawa ki botol itariwae gangkana makadaki biasa ome telo mak boloki buruk ya kode tapahangi batongan na yasanya mak boloki buru itu napa ketulu-tulu kita na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buru pure jitu bosi lopoi bolokeng matu tomatemu masam mengi matu ya ko tangkalinya ada yang makor ai go yang itepat tah denan tamilo mak boloki buru na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam riulo narekuloi kasih siarai buru na anak na yaseng Ibrahim maka ia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe
Latu ki buruk na anak na bolo iro ki buruk na anak na ya sengi Ibrahim aga alasan na Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buruk na anak na serekom miwadi mata de iro tanana ki buruk na anak na rap tanana iro ki buruk na anak na pole okuni di to motata riolo ogi ewe na sabak melo ikasi pratte iya jaran na Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buruk aboloki. Na ya kia mancaji pakutan age baca narekot mak boroki buruk. Age baca bu. Maka daki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tulu apung makor biasa kafan. Odek toh angka tu perlindungan na bu. Angka perlindungan na pak. Nasabak magi yaitu ya biasa perhatikan tomatata ya kuna pak guri apa nama boloki buruk dia tu di pak koling mapamula okko ulun na latu ajena napayulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa agak perlindungan na ibu kayu ko kita ulolongan ni ternyata nomor sidi maka dai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementarmu bolo baca makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan nah ipuang tenapodo kasi nasabak baraka na iye wai ubolo kange iye tau angke ilalan na ki buru tepe belai poli risinin na jai yana tu ampai baraka na yasange mak bolo ki buru nomor dua na nareko ibolo iro ki buru mapamula ulun na letu ajena iro to mateta ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomataku nannya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor talun na ibasi makadana waja'alhu jannata maswahu waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buruk ne keluargaku nannya tomataku bolo sebagai teman-teman surga kanja papalero gurun na tumatoriolota jadi rugilah orang nareko idi torimon riede tame lalo masyaraki buru sinin na tama-tama biku andrangi sila suruh seleku angke hadere makoto propaimang biasa to ang kaibawa tu salaingan na way nareko talo masyaraki buru iya naritu bunga gangkan na biasa tema kadata berbunga agak pas seberanna angka mana ternyata landasan na poleri nabitta angka nang kasih di waktu iro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na dua ki buruk sahabat na gangkan na lepangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukur riolo ki buruk napodangi sahabat makadana sahabatku alku dua pelapako rumah gangkan na mala iro sahabat dua pelako rumah na pacukengi okoro ya sikna ki burukna sahabat dua makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro palapako romai tataro yare ga tapacukong okorese na ki buruk maka dai Nabi tak sallallahu alaihi wasallam waktu taon nangi lalui ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala maka dana Muhammad isisay tu sahabat mo kay dua ki buruk Muhammad isisay tu dua sahabat mo kay ilalan na ki buruk makutani sahabat yang makadana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na isa sa ilal na ki buruk maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dia tu na maraja dosana maringam mi dosana
aga dosa na ki buruk pertama maka dia Nabi ta sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor sayyidina iya dosahana sahabat ta pamulangi we nasaba mapuji mak beli belai ulian na pau okori timurange lihat to na pau okori watange na puji mi te taisi salah-salah gangkan isis saya ku ilalaki burukna ki buruk kedua nasan Nabi sallallahu alaihi wasallam nalinga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka dadi tuna maraja sisana aga sisana nasaba iya ko purai temi de nama kanja cara nama bisa Pak tangkelinga madece nih Pak ternyata iya ko purai ki temi dari kota mak bisa pale nadina makanja cerata mak bisa isi semupi apalagi nanareko ya igati maniero agagata iro dosana ro jadi gangkana Nabi sallallahu alaihi wasallam na perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekwamang iya tu pala pakaromai nilodoangang iya tu tomatiwi gangka marako iya tu pala pakaromai na iring yang kang pasesana iya tau angka ilala na ki burue gangka na menre ito motatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya hak desa nang kalinga karebana Nabi sallallahu alaihi wasallam melo iparate iyo kubulo gangkana biasa di mala bunga pandang aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma okubulo makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi Pak nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na melo na jama to motoriro tak kasih melo mana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na sumpu si bawa agamai batongan na aga ipatan rewi iro ada ina agamai melo na iro agamai nomor sikinapa ada batongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada nah sebangka tu biasa tu pahangi risisi tak makadana ai di na cocok ko di na mapakwa tu mapako pana jaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipan nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasaan macu mi okko agama tania agama macu okko ri ada gangkana makade penguluta Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasyauma agbatonganna ternyata iro penguluta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napujila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka de bahasa Indonesianya simbol aga betongan na simbol perilo doangan naikia de ini ibaca pada nenong iro pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru de ini baca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru nasaba Nabi sallallahu alaihi wasallam purna parate ima pakwaro na yakia na patarwi Nabi sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkaru tasyauma na cacalat Nabi sallallahu alaihi wasallam iya tau si mata itu angkai mapimali dia togago ko bule biasa mapimali dia togaga alhamdulillah ko di itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu mapemali anu di na ding ijamah nareku ijamah biasa ki macilakan asat tawi biasa makadai meloi pak buti jero apung meloi pak buti ngana mo salasa magamo kira-kira iya ro tangata aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira ana aso araba ajak mujamah soraba magi
kebetulan nasa biasa mati lah tu mukur nak maji cilaka betul na ya ada kebetulan itu betul na digaga hubungan na narekko ijame nasa toy biasa ke mi cilaka iya na natian nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riase pemali ya sangnya tapaul makoi contoh na upay biasa tu di riolo tomatota kasi narekko mapamula melo ina pengaji anak na oko gurunna biasa tu bawai kaluku biasa bawa gola aga betongan na bawa kaluku angka makada beri malunrai atinna untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangiir pak disanganna anak-anak mak guri weddingin na pakki guna maigah pada lona kelukui mega gunana angka santan na weddi yaki bo agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make ga wedding serekom mangiiro ternyata nareko ibawangi kaluku guranna menceditoi ak gurong ri anak na makadana tanna podo iko nak matu maki guno kuku tawe magi bawangi golla gare nasaba narekoi bawangi golla serekom mangi weddingi macenni-cenning itu anak ita mama guru mangaji aja anak angkai ria sujumai ai de sinalo baja angka sila osso minggu ai de sinalo osso sini serekom mangi maceni-cening atin na anak elo mak guru baka makukuing kato biasa bawa buka biasa aku tanah makada magi hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah lau nikmai nari paraka tanra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasan napung Allah subhanahu wa ta'ala Asaba alhamdulillahi rabbil alamin angkamupi na werengi adisingang umuruk malampe gangkana yulesi pejok-kejok kay ajeta untuk pasilin narengi perintah na Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi angkay okon rangiwi Naya melo ulampe ngangi ilan naya kesempatan mak baraka pak bue tentang siddi kebiasaan ya rega siddi ada ia merepa jama idi ia komelo imal lepak tawe ataukah purai malepak tawe ya komelo imal lepak tahu itu ia biasa nonri marwa tawe ia tu pasai tokoi pak baluk-baluk ia tu sia kupure mal lepak tawe ia nonri marwa tawe ia naritu okoi kui buruk na tomateta ya sengi maziareki buruk na iya na melo ramping ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkat tu makukoy si dipahang yari ga anggapan makadana ditu nangka na perintangi Nabi ta sallallahu alaihi wasallam ia tu masyariki buruk narik kupure malepat tawe jadi akong kata podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elaisengi maka biasa ni de nang katalo siareki buruk na yaro tomatota yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur betongan napura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi idi umat naririolor untuk masyarakat buruk jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat anak untuk masyarakat buruk
Neki mancaji pakutana nareko ibukai penjelasan na iro hak desa na nabita ilolongan makadana agar pas sabaranna iro watue natangi nabita sallallahu alaihi wasallam tawilo masyariki buruk gangkana lailolongan jawabanna iro hak desa na nabita sallallahu alaihi wasallam makadana nabita natyangi iro tawir yolo masyaraki buru nasaba madodododomo pikasi tepe nakita urangi nabita sallallahu alaihi wasallam ajak kamanaha iro kebiasaan namarioloi depa napahangi sangi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawir yolo ya naritu nariko milo i milo doang okoy batuay milo doang melo i milo aga-aga okoy patungi ya sangi berhala milo doang gangkan na yan na nakitori na bita makada ajak mulo masyariki buru watek lo masyariki buru nasaba rewakam masih itu kebiasaanmu gangkan na rimun ripuran na puade ro nabita sallallahu alaihi wasallam na patteru iya desa na makadana fazuruha makukui na sabak makanja ni pahamam muriaseng agama selang makanja ni tepak mulori pang Allah subhanahu wa ta'ala maka lau mana ko masyariki buruk jadi ia tu syariki buruk na perintah nabita sallallahu alaihi wasallam na jadi pakutan risisi tak makuku pak makada ekasiaga kilo masyariki buruk ibu-ibu ekasiaga kilo masyariki buruk ilal nasi taungi kedua pura malep ramalama tu ilauki pura malep raja-raja biasa tu kilo angkat tu biasa lo masyariki buruk iko pura napak buting anak biasa kada lo musapa yang buk mukur kasih angke kubulu magi nasaba permetoi na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu mi ipah pak bu makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukangi ia waktu untuk telau masyarakat buruk betongan nada bebas asoswaga melo kilo masyarakat buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi lauki masyarakat buruk nasabak mega tau makoko pa iya koi pura ni kasih ilmu mak tomatanna pura ni ilmu mak keluarga na una lupa ini kasih siaraiwi lalu ini lo milo doang ni gangkana biasa ni tak kalupa idi lapong anak-anak merimon rima kukue ya na to ampe Nabi ta sallallahu alaihi wasallam digagawat tu natentukan maka dalau ke masyarakat buru iyo tuhe meloki lo elena wat dimmato meloki lo tengah sona wat dimmato melok leri areweng wat dimmato wani tengah bani wat dimmato ya kami ko tengah bani we aja mesa sete makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai degaga wattunna na yakia khusus ilalanna iye narekupur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya Nabi ta sallallahu alaihi wasallama nareko malappa itawe nareko loi malappa liang itu lalangi nolah makoto pro paimang nareko lisi pole malappa liatoi lalangi nolah aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pasabaran Nabi ta sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoi nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor si dinna ayyada'uwa li ahli kuburihima
nole nabi ta sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na to matewe napa nillo doang iro to matina. Iya na pasabaran nih ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyariki buruk narek kupura ki malappa narek kong kapodangi makadana deji ga itu perintah nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita nah sebab magi nabi ta ikolo malappa lihat tu lalanginola pas sabari nillo doang mana kasih sinin na iro to matiwi makoto propemang lisui lihat tu sinola nola si pengang ero yulo na ki buruk laingi napanilo doang ero to matiwi nabi ta lagi ro masyara ki buruk nilo doang ang ero to matina nomor dua na nasa andre gurut ta okulala na kita makadana masabaran na ero nabi ta sallallahu alaihi wasallam langi nola jokkal yato nola lisu nomor dua na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya nabi ta sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake ukuto pakiri iya na biasa di narekong kanana mendek ribolata biasa tu yele di tak 2 sebu tak 5 sebu poli kemana ngiro guruang poli nabi ta sallallahu alaihi wasallam jadi ternyata iro napigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agamata iya mi biasa makuki anak rimon rie nulle termasuk matan rela dan di sekolahna matan rela dan pak disengena biasa nih kasih na pasala iro agaga napigo itu motor yolo tah Silina toma-toma labiku andrangi sila surah seleku angke hadire. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatelo tu masyaraki buru angke tu biasa agagi bawah. Agi bawah. Biasa bawa ki cerek to itariwae. Bawa ki botol itariwae. Gangkana makadaki biasa ome teloma boloki buruk ya kode tapahangi batongan ya senge mak boloki buru itu napa ketulu-tulu kita na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buru pure jitu bosi lupu bolokeng matu tomatemu masemengi matu ya kotang kalinya ada yang makor ai goyang itepat tah denan tamilo mak boloki buruk na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo nabi ta sallallahu alaihi wasallam riulo narekuloi kasih siarai buruk na anak na yaseng Ibrahim maka ia nabi ta sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe lati ki buruk na anak na bolo iro ki buruk na anak na yaseng Ibrahim aga alasan Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buruk na anak-anak serekom miwadi mata de iro tanana ki buruk na anak-anak rapat tanana iro ki buruk na anak-anak pole okuni di tomo tata riolo ogi ewe na sabab melo ikasi pratte iya jarana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buruk boloki na yake mancaji pakutan age baca narikot mak boroki buruk age baca bu makadaki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tuli apung makor biasa kafan odek toh angka tu perlindungan na bu angka perlindungan na pak na sabab magi yaitu ya biasa perhatikan tomatata ya kuna pak guri apun mak boloki buruk dia tu di pak koling mapamula okko ulun na latu ajena na payulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa agak perlindungan na ibu kai ko kita ulolongan ni ternyata nomor sidi makadai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementar mu bolo bace makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan nah ipuang
tanna podo kasi nasabak baraka na iye wai ubolokange iye tau angke ilalan na ki buru tepe belai poli risinin na jai. Yana tu ampai baraka na yasangnya mak bolo ki buru. Nomor duana nareko ibolo iro ki buru mapamula ulun na letu. Ajena iro tomatita ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu wa barradallahu majja'ahu wa barradallahu majja'ahu. Puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomatoku nannya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor talun na ibasi makadana waja'alhu jannata maswahu waja'al jannata maswahu waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buru ne keluargaku nannya tomatoku bolo sebagai teman-teman surga ikanja papalero guron na tumatoriolota. Jadi rugilah orang nareko idi tori monri de tame lalo masyaraki buru. Sinin na tomatomala biku andrangi sila suru selaku angke hadire. Makoto propaimang biasa to ang kaiba watu salaingan na way nareko talo masyaraki buru iya naritu bunga. Gangkan na biasa teh makadata berbunga aga pas seberanna angka mana ternyata landasan na poleri nabitta angka nang kasih di waktu iaro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na dua ki buruk sahabat na gangkan na lepangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukuriolo ki buruk napodangi sahabat makadana sahabatku alku dua pelapako rumah gangkan namala iro sahabat dua pelako rumah na pacukengi okoro yasik na ki burukna sahabat dua makutane sahabat makada surona Allah Ta'ala agar pas sabari iro palapako romai tataro yare ga tapacukong okoresek na ki buru maka dai Nabi ta sallallahu alaihi wasallam waktu taon nangi lalu ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala maka dana Muhammad isisay tu sahabat mo kay dua ki buru Muhammad isisay tu dua sahabat mo kay ilalan na ki buru makutani sahabat yang makadana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na isa ilal na ki buru maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam itu na maraja dosana maringam mi dosana aga dosana ki buru pertama maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor dinna iya dosahana sahabat tak pamulangi nasabak mapuji mak beli belai lian napau okori timorang liat to napau okori watange napuji mi tetai si salah gangkan isis saya ku ilalaki burukna ki buruk kedua nasan Nabi ta sallallahu alaihi wasallam nalenga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka di tuna maraja sisana aga sisana nasaba iya ko purai temi de nama kanja cara nama bisa pak tangkalinga madece nih pak ternyata iya ko purai ki temi dari kota mak bisa pale na de nama kanja cara tak mak bisa isi samupi apalagi na nareko ya igati maniero agagata iro dosana ro jadi gangkana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam na perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekwamang iya tu pala pakaromai nilodoangang iya tu tomatiwi gangka marakko iya tu pala pakaromai na iring yang kang pasesana iya tau angke ilalan na ki buru gangkan na menre itu motatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya hak desa nang kalinga kerebana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam melo iprate iyo kubulo gangkana biasa di mala bunga pandang
aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma okko buloy makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi pa nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na meloi na jama tu motoriro tak kasih melomana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na sumpu si bawa agamai betongan na aga ipatan rewi iro ada ina agamai melo na iro agamai nomor si dinapa ada betongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada nah sebangka tu biasa tu pahangi risisi tak makadana ai di na cocok ko di na mapakwa tu mapoko panajaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipan nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasaan macu mi okko agama tania agama macu okko ri ada gangkana makade pengulutta Abu Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasya'uma agbatonganna ternyata iro pengulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napojila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka de bahasa Indonesianya simbol aga betongan na simbol perilo doangan naikia de ini ibaca pada nendong ero pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru de ini baca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru na sabak Nabi tak sallallahu alaihi wasallam purna parate ima pakwaro na yakia na paterui Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkarut tasyauma na cacelad Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ia tau si mata itu angkai mapi mali dia togago ko bule biasa mapi mali dia togaga alhamdulillah ko di itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu mapemali anu di na ding ijamah nareku ijamah biasa ki macila kana satawi biasa makadai meloi pak buti jero apumi meloi pak buti anak mu salasa magamu kira-kira iya rotangata aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira anak aso araba ajak mujamah soraba magi kebetulan in nasa biasa mati lah tu mukur nakam maki cilaka betul na ya ada kebetulan itu betul na digaga hubungan na nareko ijame nasa toy biasa ke micilaka iya na natian Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riase pemali ya sangnya tapaul makoy contoh na upay biasa tu di riolo tomatot tak kasih nareko mapamula melo ina pengaji anakna okko gurunna biasa tu bawa kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa kaluku angka makada beri malunrai atina untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangi eropa disanganna anak-anak mak guri weddingin na pakki guna maigah pada lona kelukui mega gunana angka santan na weddi yaki bo agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make gawedding serekom mangi ero ternyata nareko ibawangi kaluku guranna menceditoi ak gurong ri anak na makadana tenapodo iko nak matuk maki guno kuku tawe magi bawangi golla gare nasaba nareko ibawangi golla serekom mangi weddingi maceni itu anak ita mama guru mengaji aja anak angkai ria sujuma ai de sinalo baja
angga sila osso minggu aide sinalo osso sini serekombangi macam ni cening atin na anak elo mak guru bahkan makukuing kata biasa bawa buka biasa aku tanam makada magi. Hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah. Lau nikmai nari paraka tandra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasan napung Allah subhanahu wa ta'ala asaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na weringi adisingang umuruk malampe gangkan na yulesi pajuk-kajuk kay ajeta untuk pasilin narengi perintah na pang Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi angkay okon rangiwi na yaw melo ulampe ngangi ilan na ya kesempatan mak baraka pak bue tentang sikdi kebiasaan yarega sikdi ada ia merepa jama idi ia komelo imalapa tawe ataukah purai malapa tawe ia komelo imalapa tawe itu ia biasa nonri marwa tawe ia tu pasai tokoi pak baluk-baluk ia tu sia ku purai malapa tawe ia nonri marwatowe ia naritu okoi kui buruk nato matita ia sengi maziareki buruk na ia namelo rampeng ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkatu makukoi si dipahang ya rega anggapan makadana Ditu nangka na perintangi Nabi ta sallallahu alaihi wasallam iatu masyariki buruk narik kupure malepa tawe jadi akong katau podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elaisengi maka biasa ni de nang katalo syariki buruk na yaro tomatata yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur betongan napura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi ini umat naririoloro untuk masyarakat buruk jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat anak untuk masyarakat buruk neki mencari pakutana nariko ibu kai penjelasan na iroha desa na nabita ilolongan makadana agar pas seberana irotue natyangi nabita sallallahu alaihi wasallam tawilo masyarakat buruk gangkana lailolongan jawabanna iro hadis Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana Nabi tak natyangi iro tawir yolo masyarakat buruk nasaba madododomo pikasi tepena nak kita urangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ajak kamanaha iro kebiasaan namarioloi depa napahang ya sengi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawi riolo ya naritu narikomelo i millo doang okoi batue millo doang melo i millo aga-aga okoi patungi ya sengi berhala millo doang gangkan na iya na kitori na bitta makada ajak mulo masyarakat buruk watak lo masyarakat buruk nasaba rewak kam masih itu kebiasaanmu agangkan na metta rimun ripuran na puade ro Nabi ta sallallahu alaihi wasallam na patteru iha desa na makadana fazuruha
makukui na sabab makanja ni pahamam muriasangnya agama selang, makanja ni tepak mulori pang Allah Subhanahu wa taala, maka lau mana ko masyaraki buruk. Jadi ia tu syaraki buruk na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam. Na jadi pakuta na risese tak makuku pak makada ekasiaga ki lo masyaraki buruk. Ibu-ibu ekasiaga ki lo masyaraki buruk ilal nasi taungi. Kedua pura malep ramalama tu lauki pura malep raja-raja biasa tu ki lo. Angkat biasa lo masyaraki buruk iko pura napak buting anak nah. Biasa kada lo musapa yang buk mukur kasih angke kubulu magi nasaba permetoi na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu mi ipah pak bu makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukan irwat untuk telau masyarakat buruk betongan nada bebas asoswaga melo kilo masyarakat buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi lauki masyarakat buruk nasabak mega tau makoko pa iya koi pura ni kasih ilmu mak tomatanna pura ni ilmu mak keluarga na una lupa ini kasih siarewi na lupa ini lo milo doang ni gangkana biasa ni tak kalupa idi lapong anak-anak merimonri makukue yana to ampe Nabi ta sallallahu alaihi wasallam digagawat tu natentukan maka dalau ke masyarakat buru iyo tuhe meloki lau elena wat dimmato meloki lau tengah sona wat dimmato melok leri areweng wat dimmato wani tengah bani wat dimmato ya kami ko tengah bani we aja mesa situ makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai. Degaga wattunna na iya kia khusus ilalanna iya narekopur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungan ni ilalanna syarah Buhari makadana iya Nabi ta sallallahu alaihi wasallam nareko malappa itawe nareko loi malappa liang itu lalanginola makoto propemang nareko lisi pole malappa liatoy lalanginola aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pasabaran Nabi ta sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoy nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor sidinna ayyada'uwa li ahli kuburihima nole Nabi ta sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na to matewe napa nilo doang iro to matina iya na pasabaran ne ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyariki buruk nareko pura ki malappa narekong kapodangi makadana deji ga itu perintah Nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita nah sebab magi Nabi ta ikolo malappa lihat tu lalanginola pasabari nilo doang mana kasih sinin na iro to matiwe makoto propemang lisui lihat tu sinola nola si pengang ero yolo na ki buruk lainnya napa nilo doang iro to matiwe Nabi tak lagi ro masyarakat buruk nilo doang iro to matina nomor dua na nasa andre guru tak okolalana kita makadana pasabarna iro Nabi tak sallallahu alaihi wasallam langi nola jokka liato nola lisu nomor dua na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya Nabi tak sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake okoto pakere iya na biasa di narekong kanana mendek ribolata biasa tu yelek di tak 2 sebu tak 5 sebu
poli ke mana ngiro guruang poli Nabi tak sallallahu alaihi wasallam. Jadi ternyata iro napigo itu motoriolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agama ta. Ia mi biasa makuki anak rimonri nulle termasuk matan rela dan di sekolahna, matan rela dan ipak di sengena biasa nih kasih na pasala iro agaga napigo itu motoriolo ta. Sidina toma-toma labiku andrangi sila surah seleku angke hadire. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatalo tu masyarakat buru angka tu biasa agagi bawah. Agi bawah. Biasa bawa ki cerek to itariwae. Bawa ki botol itariwae. Gangkana makadaki biasa ome telo mak boloki buru. Ya kode tapahangi batongan na yasanya mak boloki buru itu napa ketulu-tulu kita weh. Na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buru pure itu bosi lopoi bolokeng matu tomatemu masam mengi matu. Ya ko tangkalinya ada yang makor ai go yang itepat tah denan tamilo mak boloki buru na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo nabi tak sallallahu alaihi wasallam riulo narekuloi kasih siarai ki buru na anak na yaseng Ibrahim maka ia nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe lati ki buru na anak na bulu iro ki buru na anak na yaseng Ibrahim aga alasan Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buru na anak-anak serekom miwadi mata de iro tanana ki buru na anak-anak rap tanana iro ki buru na anak-anak pole okuni di to motata riolo ogi ewe na sabak melo ikasi pratte iya jarana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buru aboloki. Na yaki mancaji pakutan age baca narekot mak boloki buru. Age baca bu. Maka daki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tuli apung makor biasa kafan. Odek toh angka tu perlindungan na bu. Angka perlindungan na pak. Nasabak magi yaitu ya biasa perhatikan tomatata ya kuna pak guri apa nama boloki buru dia tu di pak koling mapamula okko ulun na latu ajena napayulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa agak perlindungan na ibu kai ko kita ulolongangi ternyata nomor sidi maka dai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementarmu bolo bace makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan na epuang tenapodo kasi nasabak baraka na iye wai ubolokange iye tau kangke lalan na ki buru tepe belaiwi poli risinin na jai. Yana tu ampai baraka na yasangnya mak boloki buru. Nomor dua na nareko ibolo iroki buru mapamula ulun na letu. Ajena iro tomateta ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomataku nannya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor talun na ibasa si makadana waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buruk ne keluarga ku dan niat tomataku bolo sebagai teman-teman surga ikanja papalero gurun na tomatoriolota jadi rugilah orang nareko idi tori monri de tamelo masyarakat buru sinin na tomatoma biku andrangi sila selaku angke hadere makoto propaimang
biasa to ang kaibawa tu selain na way na reko toloma syariki buru iya naritu bunga gangkan na biasa te makadata burbunga aga pas seberan na ang kemana ternyata landasan na poleri nabitta ang kanang kasit di waktu iro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na dua ki buruk sahabat na gangkan na lepangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukur riolo ki buruk na podangi sahabat makadana sahabatku alku dua pelapako rumah gangkan na mala iro sahabat dua pelako rumah na pacukengi ukur ya na ki buruk na sahabat dua makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro palapakoromai tataro yare ga tapacukong ukurese na ki buru makadai Nabi ta sallallahu alaihi wasallam watut taon nangi lali ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala makadana Muhammad isisay tu sahabat mo kay duwe ki buru Muhammad isisay tu duwe sahabat mo koy ilalan na ki buru makutani sahabat yang makadana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigaw na isis sa ilal na ki buru maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dito na maraja dosana maringam mi dosana aga dosana ki buru pertamai maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor sayyidina iya dosahana sahabat tak pamulangi nasabak mapuji mak beli belai ulian na pau okri timorang lihat to na pau okri watangi na puji mi tetai si salah gangkan isis saya ku ilalaki burukna ki buruk kedua nasan Nabi ta sallallahu alaihi wasallam nalenga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka di tuna maraja sisana aga sisana nasaba iya ko purai temi di nama kanja cara nama bisa pak tangkalinga madeceng pak ternyata iya ko purai ki temi dari kota mak bisa pale na di nama kanja cara tak mak bisa isi samupi apalagi na nareko ya igati maniero agagata iro dosana ro jadi gangkana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam na perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekwam mangi iya tu pala pakaromai nilodoangang iya tu tomatiwi gangka marakko iya tu pala pakaromai na iring yang kang pasesana iya tau angke ilalan na ki burue gangkan na menre ito matatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya desa nang kalinga kerebana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam melo ipratte iyo kubulo gangkan na biasa di mala bunga pandang aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma o kubulo makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi pa nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na meloi na jama tu motoriro tak kasih melomana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na sumpu si bawa agamai batongan na aga ipatan rewi iro ada ina agamai melo na iro agamai nomor si dinapa ada batongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada na sebangka tu biasa tu pahangi risisi tak makadana ai di na cocok ko di na mapakwa tu mapoko panajaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipan nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasaan
macu mi okko agamai tania agamai macu okko ri ada gangkana makade pengulutta Abu Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasya'uma agbatonganna ternyata iro pengulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napujila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka dia bahasa Indonesianya simbol aga betongan na simbol perilo doangan naiki ada ini ibaca pada nendong ero palapa koromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru ini ibaca itu na yakia alena miloda sendiri wi tau ilalan naki buru na sabak Nabi tak sallallahu alaihi wasallam purna parate ima pakwaro na yakia na paterwi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana wa yunkaru tasya'uma na cacelad Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ia tau si mata itu angkai mapi mali dia togago kubule biasa mapi mali dia togaga alhamdulillah ko di itu gaga kegaya sama pemali ya sangnya tu mapemali anu di na ding ijamah nareku ijamah biasa ki macila kana satawi biasa makadai meloi pak buti jero apumi meloi pak buti ngana mo salasa magamu kira-kira iya ro tangata aso salasa iya aja malasai matu meloi pak buti meloi macira ana aso araba ajak mujamah soraba magi kebetulan yang nasa biasa mati lah tu mukur nakam maci cilaka betulna yang ada kebetulan itu betulna digaga hubungan na nareko ijame nasa toy biasa ke micilaka iya na natian Nabi tak sallallahu alaihi wasallam iya na riase pemali ya sangnya tapaul makoi contoh na upaya biasa tu di riolo tomato tak kasih nareko mapamula melo ina pengaji anakna okko gurunna biasa tu bawai kaluku biasa bawa golah aga betongan na bawa kaluku angka makada beri malunrai atina untuk lomak guru cocok angka to makadana serekom mangi pak disanganna anak-anak mak guri weddingin na pakki guna maigah pada lona kelukui mega gunana angka santan na weddi yaki bo agaga angka waina angka sabuna angka kak darona make gawedding serekom mangi iero ternyata nareko ibawangi kaluku guranna menceditoi gurong ri anak na makadana tenapodo iko nak matu maki guno kuku tawe magi bawangi golla gare nasaba nareko bawangi golla serekom mangi weddingi maceni-cening itu anak ita mama guru mengaji aja anak angkai ria sujuma ai de sinalo baja angka silo minggu ai de sinalo sini serekom mangi maceni-cening atin anak elo mak guru bakal makukuing kata biasa bawa buka biasa aku tanah makada magi hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh rahimakumullah lau nikmai nari paraka tanra asyukur kemarajata lau risisi arja kuasanna pung Allah subhanahu wa ta'ala asaba alhamdulillahi rabbil alamin ang kamupi na weringi adisingang umuruk malampe gangkan na yulesi pajok-kajok kay ajeta untuk pasilin narengi perintah na pang Allah subhanahu wa ta'ala lauri pada manang idi angkay okon rangiwi naya melo ulampe ngangi ilan naya kesempatan mak baraka pak bu tentang siddi kebiasaan yarega siddi ada ia merepa jama idi ia komelo imal lepak tawe ataukah purai mal lepak tawe
Ya komelo imal lepak tau itu ia biasa nonri marwa towe ia tu pasai tokoi pak baluk-baluk ia tu sia kupure malepat towe ia nonri marwa towe ia naritu okoi kui buruk na tomateta ia sengi maziareki buruk. Nah iya na melo rampinga ilan na kesempatan semua baraka ewe nasaba angkat tu makukuisi dipahang ya rega anggapan makadana detu nengka na perintangi Nabi ta sallallahu alaihi wasallam ia tu masyariki buruk narik kupure malepat tawe. Jadi ekong kata podangi mapakwaro biasa ni dikasih de elaisengi maka biasa ni de nang katalau siareki buruk na yaro tomatota yarga keluarga ta aga pas sabarna maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam nahaitukum an ziyaratil kubur. Betongan pura itu Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi ini umat naririolor untuk masyarakat buruk. Jadi riolo Nabi tak sallallahu alaihi wasallam natyangi umat untuk masyarakat buruk. Neki mencari pakutana nariko ibu kai penjelasan na iroha desa na Nabi tak ilolongan makadana agar pas seberanna irotue natangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tawilo masyarakat buruk gangkana lailolongan jawabanna iro hadis Nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana Nabi tak natangi iro tawir yolo masyarakat buruk nasaba madododomo pikasi tepe nak kita urangi Nabi tak sallallahu alaihi wasallam ajak kam manaha iero kebiasaan namarioloi depa napahang ya sengi agama selengi lisu pengang aga kebiasaan na tawiriolo ya naritu narikomelo i milo doang okoi batue milo doang melo i milau aga-aga okoi patungi ya sengi berhala milo doang gangkan na iya na kitori na bitta maka da ajak mulu masyarakat buruk watak lo masyarakat buruk nasabak rewak kam masih itu kebiasaanmu gangkan na metta rimun ripuran na puade ro Nabi ta sallallahu alaihi wasallam na patteru iya desa na makadana fazuruha makukui nasabak makanja ni pahamam muriasengi agama selang makanja ni tepak mulori pang Allah subhanahu wa ta'ala maka lau mana ko masyarakat buruk jadi ia tu syarakat buruk na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na jadi pakutan dari sisi tak makut syarakat buruk ibu-ibu kasyaki lo masyarakat bur ilal nasi taungi kedua pura malep ramalama tu lauki pura malep raja-raja biasa toki lo angkat to biasa lo masyarakat bur iko pura napak buting anak biasa kada lo musapa yang buk mukur kasih angket kubulu magi nasaba purmetoy na perintah Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na yakia perlu miipahap pak bu makadana digagawat tutu ia pura najello langsung Nabi tak sallallahu alaihi wasallam tentukan ia waktu untuk telau masyarakat buruk betongan nada bebas aswaswaga melo kilo masyarakat buruk lalu ki yang penting tepamegai iro syarata nasabak magi lauki masyarakat buruk
na sabab mak mega tau makoko pa iye ko ipura ni kasi ilam mak tomatan na pura ni ilam mak keluarga na una lupai ni kasi siarewi na lupai ni lo doang ni gangkana biasa ni takalupa idi lapong anak merimonri makukue yana to ampe nabi ta sallallahu alaihi wasallam digaga wattu na tentukan maka dalau ko masyarakat buru iyo tuhe meloki lo elena wat dimmato meloki lo tengah sona wat dimmato meloko leri areweng wat dimmato wani tengah bani wat dimmato ya kami ko tengah bani we aja mesa sete makadamat tu ai baca-baca aga si melo na sapai degaga wattunna na iya kia khusus ilalanna iye narekopur ki malappa ibuka isiaga egan na kita maka ilulungangi ilalanna syarah Buhari makadana iya nabi ta sallallahu alaihi wasallama nareko malappa itawe nareko loi malappa liang itu lalangi nola makoto pro paimang nareko lisi pole malappa liatoi lalangi nola aga pasabaranna maka de ilalan nero kitab syarah Sahih Buhari maka de ia pasabaran Nabi ta sallallahu alaihi wasallam liangi nola lalangi ya koloi malappa liatoi nola lalangi ya kolisi pole malappa nomor sidinna ayyada'uwa li ahli kuburihima nole Nabi ta sallallahu alaihi wasallam iro yolona ki buruk na to matewe napa nilo doang iro to matina iya na pasabaran ne ampai nasuru ki andre gurutta lauki masyariki buruk narek kupura ki malappa narekong kapodangi makadana deji ga itu perintah nabi ta akada bawa ni engkah ilalana kita na sabab magi nabi ta ikolo malappa lihat tu lalangi nola pasabari nilo doang mana kasi sinin na iro to matiwi makoto propemang lisui lihat tu si nola si pengang ero yolo na ki buruk laingi napanilo doang ang iro to matiwi nabi tak lagi ro masyarakat buruk nilo doang ang iro to matina nomor dua na nasa andre gurut tak okulala na kita makadana pasabarna iro nabi tak sallallahu alaihi wasallam langi nola jokka lihat nola lisu nomor dua na iya naritu ayyata saddaka ala fuqaraihima iya nabi tak sallallahu alaihi wasallam napuji tu masjidake ukoto pakiri iya na biasa di narekong kanana mendek ribolata biasa tu yele di tak 2 sebu tak 5 sebu poli kegimana ngiro guruang poli Nabi tak sallallahu alaihi wasallam jadi ternyata iro napigo itu motor yolo tak pak bu digaga sisala ilalenna agama ta iya mi biasa makuki anak rimonrie nulle termasuk matan rela di sekolahna matan rela dan ipak disengena biasa nih kasih na pasala iro agaga napigo itu motor yolo ta Silina toma-toma labiku andrangi sila surah seleku angke hadere. Makoto propaimang iya idi biasa ogi khusus idi ogi iya gatelo tu masyarakat buru angke tu biasa agagi bawah. Agi bawah. Biasa bawa ki cerek to itariwae. Bawa ki botol itariwae. Gangkana makadaki biasa ome telomak boloki buruk ya kode tapahangi batongan na ya senge mak boloki buruk itu napa ketulu-tulu kita na podangi matu te makadaga gunane mak boloki buruk pure jitu bosi lopoy bolokeng matu tomatemu masemengi matu ya ko tangkalinya ada yang makor ai go yang itepat tah denan tamelo mak boloki buruk na yaki angka dasarna pak aga dasarna bu airo nabi tak sallallahu alaihi wasallam riolo narekuloi kasih siarai buruk na anak na yaseng Ibrahim maka ia nabi tak sallallahu alaihi wasallam pasti bawa iwe
Latu ki buruk na anak na bolo iro ki buruk na anak na ya sengi Ibrahim aga alasan na Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na boleh ki buruk na anak na serekom miwadi mata de iro tanana ki buruk na anak na rap tanana iro ki buruk na anak na pole okuni di to motata riolo ogi ewe na sabak melo ikasi pratte iya jarana Nabi tak sallallahu alaihi wasallam na pak guru ni na rekoloki masyariki buruk aboloki. Na yake mancaji pakutan age baca narekot mak boroki buruk. Age baca bu. Maka daki aja muroji-roji kasi apung aja empat katulu-tuli apung makor biasa kafan. Odek toh angka tu perlindungan na bu. Angka perlindungan na pak. Nah sabak magi itu ya biasa perhatikan tomatata ya kuna pak guri apa nama boloki buruk dia tu nek dipakoli-koling mapamula okko ulun na latu ajena napayulangi si mapamula ulun na okko ajena mapamula ulun na latu ajena bikatalu biasa aga perlindungan na ibu kai ko kita ulolongan ni ternyata nomor di maka dai narekomu bolo iri pamulangi bolo iri ulun na letu li ajena sementar mu bolo bace makadana sakkalallahu syarrahu aga betongan nah ipuang tenapodo kasi nasabak baraka na iye wai ubolo kange iye tau angke ilalan na ki buru tepe belai poli risinin na jai yana tu ampai baraka na yasange mak bolo ki buru nomor duana nareko ibolo iro ki buru mapamula ulun na letu ajena iro to matita ibaca si makadana wa barradallahu majja'ahu puang tepat cek ikasi teperingangi kasi siksa na iye tomataku nannya keluargaku angke ilalenam ki buru nomor talun na ibasi makadana waja'alhu jannata maswahu waja'al jannata maswahu puang tepancaji wikasi iya ki buruk ne keluarga ku dan nia tomataku bolo sebagai teman-teman surga kanja papalero guron na tomatoriolota jadi rugilah orang nareko idi tori monrie de tamelo masyaraki buru sinin na tomatomala biku andrangi sila suru selaku angke hadire makoto propaimang biasa to ang kaibawa tu salaingan na way nareko tolo masyaraki buru iya naritu bunga gangkan na biasa teh makadata burbunga aga pas seberanna angka mana ternyata landasan na poleri nabitta angka nang kasih di waktu iro nabitta sallallahu alaihi wasallam lalu riolo na dua ki buruk sahabat na gangkan na lepangi nabitta sallallahu alaihi wasallam ukuriolo ki buruk napodangi sahabat makadana sahabatku alku dua pelapako rumah gangkan na mala iro sahabat dua pelako rumah na pacukengi okoro ya na ki buruk na sahabat dua makutane sahabat makada suruna Allah Ta'ala agar pas sabari iro palapako romai tataro yare ga tapacukong okorese na ki buruk makadai Nabi tak sallallahu alaihi wasallam waktu taon nangi lalu ulipang nalenga karibu pong Allah subhanahu wa ta'ala makadana Muhammad isisay tu sahabat mo kay duwe ki buruk Muhammad isisay tu duwe sahabat mo kay ilalan na ki buruk makutane sahabat yang makadana suruna Allah Ta'ala aga pasisana dosa aga purna pigau na isa ilal na ki buruk maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam dia tu na maraja dosana maringam mi dosana
aga dosa na ki buruk pertama maka dia Nabi tak sallallahu alaihi wasallam kana yamshi uttasya bin namimah nomor dinna iya dosahana sahabat tak pamulangi we nasaba mapuji mak beli belai ulian na pau okori timurange lihat to na pau okori watange na puji mi tetai si salah gangkan isis saya ku ilalaki burukna ki buruk kedua nasan Nabi sallallahu alaihi wasallam nalinga karibu pun Allah subhanahu wa ta'ala maka di tuna maraja sisana aga sisana nasaba ia ko purai temi di nama kanja cara nama bisa pak tangkalinga madecing pak ternyata ia ko purai temi dari kota mak bisa pale nadina makanja cerata mak bisa isi semupi apalagi nanereko ya igati maniero agagata iro dosa naro jadi gangkana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam perintangi sahabat makada ala ko pala pakaroma serekomang iya tu pala pakaromai nilodoangan iya tu tomatiwi gangka marakko iya tu pala pakaromai na iring yang kang pasesana iya tau angka ilala na ki burue gangka na menre itu motatta ukubula menre i Makkah nang kalinga iya hak desa nang kalinga kerebana Nabi ta sallallahu alaihi wasallam melo iprate iyo kubulo gangkana biasa di mala bunga pandang aga pasabari nasaba diga aga pala pakoroma okubulo makoro ilalan na agama tanariko mapahang agama ki nasaba magi pak nasaba nariko makukui keadaannya megalak itu biasa pahang mapakatulu-tulu sininna ada biasa na meloi na jama to motoriro tak kasih melomana na patading na iya kia ternyata angka menemu ilalan na agamata iya mitu nasala nareko angka agaga na pigo tawi di na sumpu si bawa agamai batongan na aga ipatan rewi iro ada ina agamai melo na iro agamai nomor dinapa ada batongan na ada di na wedding di na jaji agaga itu nariko angka ni agamai ilalanna na di pigaga ada nah sebangka tu biasa tu pahangi risisi tak makadana ai di na cocok ko di na mapakwa tu mapoko panajaji nariko angka na agama ilalanna di gaga ada na tajaman itu nasabak magi pura ipan nomor si dini ia tu posisi na agama nasabak magi ia tu ada ia tu kebiasaan macu mi okko agama tania agama macu okko ri ada gangkana makari penguluta Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaula wa yunkaru tasyaumah agbatonganna ternyata iro penguluta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napujila de tapaul aga ya tapaul maka daki ini togi emas senu-senungang maka de bahasa Indonesia nya simbol aga betongan simbol perilo doangan naikia de ini ibaca pada nendong iro pala pakoromai pada nero biasa bunga-bunga nariko bawa ke loki buru de ini ibaca itu